Tayo mamayang National Bureau of Investigation, iimbestigahan ang background ng 18 nagpakilalang mga dating sundalo. Ang grupo, hinimok naman na isubite sa kawanihan ang kanilang joint affidavit. Update naman sa nalalapit na Semana Santa, mas mahigpit na seguridad sa Parañaque Integrated Terminal Exchange ipatutupad bago ang mahal na araw. Dagdag na CCTVs, X-ray machines at K9 units tiniyak. Sa provincial report, abangan humamaya isa patay sa sugatan sa pamaril sa may Cotabato City kagabi. Ang suspect, nakisindi pa raw ng sigarilyo sa mga biktima. Abangan din mamaya sa ating international news sa North Korea. Nagbabala na kayang sirain ng South Korea kung mayroong banta. Ang Afghanistan at Pakistan, nagpalitan naman ang cross-border strikes sa patuloy na alitan. At sa sports balita natin mamaya sa NBA, mga kaumbuang Houston Rockets sinabol ang double-digit lead ng Orlando Magic sa score na 113-108. At live nationwide via satellite. Dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Muli pong magbibigyan ng pagkakataon ng Defense Prosecution and Victims Council na maglahad ng merito ng kanilang mga argumento ngayong huling araw ng confirmation of charges hearing ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ngayong araw po yan. Batay sa nakatakdang court proceedings sa day 4 ng hearing, nakatakdang ipagpatuloy ng defense panel ang kanilang submission sa merito ng kanilang kaso tulad ng ginawa ng panel sa ikatlong araw ng pagdinig. Nakatakda ito sa unang session ng day 4. Susundan ito ng closing statement ng prosecution panel na susundan naman ng closing statement ng common legal representatives for the victims na kinakatawan ng dalawang Filipino lawyer na accredited ng International Criminal Court na sina Attorney Joel Butuyan at Attorney Gilbert Andres. Huling magbibigay ng closing statement ng defense panel na kinakatawan ng lead legal counsel na si Nicholas Kaufman. Samantala sa huling bahagi ng day 4 ay nakatakda ang hearing para sa review ng detention ng dating Pangulo. Inasang magtatagal ito ng hanggang 1 oras. Una na ring sumulat ang dating Pangulo na hindi siya dadalo sa naturang pagdinig at tanging ang kanyang legal team lamang ang kakatawan sa kanya. Sinabi naman ng defense lawyer na si Nicholas Kaufman na nasa good spirits si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte habang tinatapos ng depensa ang kanilang presentasyon sa confirmation of charges hearing sa International Criminal Court. Ayon kay Kaufman, binisita niya si Duterte sa detention facility isang araw bago ang ikatlong pagdinig upang iulat ang mga nagaganap sa korte. Nilinaw niyang hindi sinusubaybayan ng dating Pangulo ang mga pagdinig matapos itong i-waive ang kanyang pagdalo. Ngunit tungkulin naman niyang ipaalam ito o sa kanya ang takbo ng kaso. Iginit din ng abogado na ang usapin ng jurisdiksyon ay nasa appeals chamber at hindi bahagi ng confirmation stage. Anya may 1 oras pa siyang natitira upang tapusin ang kanyang argumento ngayong araw. Samantala, tumanggi si Kaufman na idetalye ang kanyang estratehiya kabilang ng pagbanggit niya kay Malacanang Press Officer Undersecretary Claire Castro sa kanyang naunang pahayag. Inakusahan ni Kaufman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na umano'y naghangad na in-neutralize si dating Pangulong Duterte, isang alegasyon na agad namang itinanggi ni Undersecretary Castro. Kaugnay pa niyan, pinabulaanan ng Office of Public Counsel for Victims ang iginiit ng kampo ni former President Duterte na walang common criminal plans sa war on drugs ng kanyang administrasyon. Ayon kay Head Counsel Paulina Masida, maling sabihin na hindi widespread and systematic ang mga pagpatay dahil mababa umano ang bilang ng mga biktima. Git niya, libo-libo ang nasawi kaya hindi ito maaring maliitin. Sa pagdinig, kinwestiyon ng abogado ni Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman ang datos ng Office of the Prosecutor at ipinakitang 97% ng mga drug personalities mula 2016 hanggang year 2019 ay naaresto habang 3% ang nasawi. Anya, statistics lamang umano itong tinatawag na widespread. Sinabi rin ng depensa na kulang ang ebidensya para direktang iugnay si Duterte sa umanong mga hitmen at vigilantes. Ngunit iginiit naman ni Masida na matibay ang ebidensya at may mga konfidensyal na mga detalye na tanging mga hukom at abogado lamang ang may access. Kumpiyansaan niya ang kanilang panig na maabot ang itinakdang threshold para umusad ang nasabing kaso. Samantala, tinabla naman ni Attorney Nery Colmenares ang claim ng legal team ni former President Duterte na walang common plan sa mga naganap na patayan sa ilalim ng drug war ng dating Pangulo. Ayon kay Attorney Colmenares na legal counsel for families for drug war victims, nagkaroon ng malawakang patayan at sa bawat talumpati ng dating Pangulo ay kanyang ipinagmamayabang ang bulto ng mga namatay o mga buto ng mga namatay sa drug war. Kung walang common plan dito, Anya, paano ipapaliwanag ng nakalipas na administrasyon ang mga patayan na parehong kinikilala ng Philippine government at mga international observer bilang resulta ng drug war?
Hindi anya katanggap-tanggap na sabihing walang binuong plano na ipinatupad sa drug war dahil mayroong common denominator o pagkakapareho sa mga nangyayaring patayan, bagay na una nang naipakita at na-establish ng prosekusyon. Tinawanan din ng batikang human rights lawyer ang tinuran ni Kaufman dahil kung ipipilit anya ng abogado na walang plano, imbis tulang sinasabi nitong nagkaroon ng mga Pilipinong may problema sa pag-iisip at basta na lamang pumatay ng libu-libong individual sa loob ng 6 na taon ni Duterte bilang Pangulo. Nanindigan si Atty. Colmenares na hindi isang random action ang nangyaring patayan at sa halip ay planado at mayroong sinunod na sistema. Ayon pa sa abogado, tiniyak at tiyak na hindi pinaniniwalaan ng mga judge ng International Criminal Court ang tinuran ng lead counsel and the defense dahil hindi ito kapani-paniwala. Sapat din anya ang mga ebidensya at dokumento na magpapatunay na organisado ang mga pagpatay na tiyak ding iprepresenta ng prosekusyon lalo na kung magtutuloy ang kaso sa full trial. Hindi naman nababahala ang mga kaanak ng mga biktima ng Duterte drug war sa ginawa ng defense team na pagtabla sa mga argumento na unang inilatag ng prosecution. Nagpapatuloy pa rin po yan ng confirmation of charges hearing ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sa isang panayam sa May The Hague, kasunod dyan ng ikatlong araw ng hearing, sinabi ni Shira Escudero na matibay ang ebidensyang hawak ng prosecution laban sa kasong crimes against humanity ng dating Pangulo. Tiyakan niyang masasagot ng prosecution ng mga argumento ng defense kasama ang pagpresenta ng sapat na dokumento bilang kasagutan sa naging presentasyon ng legal team ng dating Pangulo. Sa kabila rin ng ginawang pagtabla ng depensa sa mga inilatag ng prosecution, iginiit ni Escudero na walang sawa silang mananawagan ng hustisya para sa kapatid niya at iba pang napatay sa kasagsagan ng drug war. Aniya ang laban para sa hustisya ay sigaw ng mga pamilya ng libu-libong drug war victims na ilang taon ding humiling na mapakinggan. Kasama ni Escudero ang iba pang pamilya ng mga drug war victim na personal na nanood sa International Criminal Court proceedings. Sa bahagi nito, mga kabomats Star Nation, kuha muna tayo ng iba pang balita na tinutukan ng ating news team. Ang National Bureau of Investigation iimbestigahan ang background ng 18 nagpakilalang mga dating sundalo. Ang grupo naman hinimok na isumite sa kawanihan ang kanilang joint affidavit. Narito ang buong detalye sa pag-uulata ni Bombo Grant Hilario. Iniimbestigahan na ngayon ng National Bureau of Investigation ang nagpakilalang 18 dating mga sundalo na mga dating tauhan din umano ni former Ako Bicol Party List Representative Zaldico. Ito mismo ang kinumpirma ng bagong talagang direktor ng kawanihan na si Attorney Melvin Matibag sa nagrap na pulong balita niya yung araw. Ay, iniimbestigahan na nila ang pagkatao o background ng mga ito kasunod ng biglang lumutang at humarap sa publiko kamakilana. Ayon kay Bureau of Investigation Chief Matibag, mahalagang malaman at imbestigahan ng mga ito dahil sa kanilang mga ibinunyag na akusasyon at aligasyon laban sa ilang mga opisyal o personalidad. Gitniya, kailangan itong masuring naigil lalo na ang kredibilidad ng mga nagpakilalang mga dating sundalo upang matukoy ang katotohanan sa kanilang mga pratang. May epekto anyo raw kasi ang pagkatao ng mga ito at matiyak na walang ibang dating kaso na siyang maaaring maging rason para maapektuhan ang katibayan ng kanilang testimonya. Narito ating pakinggan si Attorney Melvin Matibag, ang bagong direktor ng National Bureau of Investigation. Una-una, importante yun eh. Bakit namin kailangan imbestigahan? Kasi nga, ang gusto natin, pag may proseso yung batas natin eh, at yung justisya. So kung nag-akusa ka, at alam naman natin, papayagan natin lang na magsalita ng ganun, at alam natin, pag dinala sa korte, wala mawawalang visa yung kanyang mga sinabi dahil yung background niya, halimbawa, may mga kaso pala siya ng perjury. May mga kaso pala siya ng estafa. It goes to the credibility of the person who is saying. Meron pala siyang kaso ng mga extortion. Kaya kailangan natin i-validate. Yung pamana, pagtitiyak ng National Bureau of Investigation na magiging balanse ang kanilang pagtutok o pag-iimbestiga hinggil dito. Subalit bigyan din ni Attorney Melvin Matibag na kinakailangan pa rin malaman ang kanilang mga background para matukoy ang kredibilidad ng mga testimonya. Muli, si Attorney Melvin Matibag, ang direktor ng National Bureau of Investigation. Let's be honest about it. Alam naman natin, nagbabakbakan politically. And we're in the middle of it. So kailangan natin dito ipakita talaga na balanse yung ginagawa natin. We are not saying we'll not investigate your allegation. But first, teka muna. You have to prove not only the worth and the trust of your claim, but also your personality to say those things. Kung sigurado tayo sa nangyayari, I will approach it as a lawyer,
Dapat, ikaw, Master Sergeant ganito, ano yung personal knowledge mo? Ikaw, ano yung personal knowledge mo? Yun ang gawin mong affidavit. That should be the approach. So, importante na malaman natin yung personality, pinanggalingan nila para ma-establish natin din yung credibility ng testimony na sinasabi nila. Sa kabila nito, handa naman anyang tumulong ang kawanihan na mampanagot ang mga pinaratangang opisyal dahil sa illegal na gawain. Ito anya isang oras na matukoy na may kredibilidad ang mga testimonya ng 18 nagpakilalang mga dating sundalo. May isa pang ulit natin pakinggan si Attorney Melvin Matibag ng National Bureau of Investigation. Natin ngayon yung social media, ang daming abogado. Kahit hindi abogado, may kanya-kanyang komento. So, ang role ng NBI ngayon, we have to put order. Ayaw natin nagkakagulo. Pinagpiestahan mo na yung affidavit na walang pirma nang hindi mo muna tinignan kung sino yung nagsasalita. Hindi mo muna tinignan anong background kung talaga bang may partisipasyon. At kung kailangan managot at kasuhan, gamit ang kanilang testimonya, tutulong tayo sa pag-prosecute ng mga kaso na ito. Inimok ng naturang direktor ang grupo na isimite sa tanggapan ang joint affidavit upang formal na masuri at maimbestigahan ang kanilang mga aligasyon at paratangan. Nag-uulat live para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Gracilario and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Mas Radyo Bombo! Oras na natin 12 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian mga kabombo. At sa pagpapatuloy pa rin po ng ating balitaan, makakasama po natin ang isa po sa mga profesor at nagsisilbing graduate program director ng Southern Illinois University sa ilalim po ng Department of Criminology and Criminal Justice. Live mula po sa US, kasama po natin si Dr. Raymond Narag. Magandang araw po sa inyo and welcome to the Philippines. Welcome sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo Network News, Professor. Hello, magandang hapon sa inyo, magandang gabi sa akin dito sa panahon ko ngayon dito sa Carbondale, Illinois. Thank you so much for joining us, Professor. Anong oras po ngayon dyan, Professor? Alam kong mga alas 10, alas 9 yata. Tama ho ba? Yeah, it's 10-12 ng gabi. Okay, sige. Thank you so much again for joining us. We have a few questions na nais pong maitanong ko sa inyo, particular questions. Pero bago po niyan, siguro yung overall assessment and reaction po siguro ninyo muna dun po sa tuloy-tuloy pong pag-usad ng hearing laban kay dating Pangulong Duterte, Professor. Ako ay natutuwa at sa wakas, natutuloy na itong mga hearings natin. Matagal na natin itong hinihintay. Dahil gusto natin malaman talaga kung ano yung nangyari nung nakaraang rehimen, right? Marami sa atin ang nagkaroon ng objection sa drug war. Unang-una dahil ito ay immoral, dahil ito ay anti-poor, and hindi niya sinusunod ang tamang bataas para sa ating criminal justice system. And nanawagan tayo noon na itigil ito, nanawagan tayo na idirect sa mas magandang paraan ng drug war. At kung pwede sana ay sa rehabilitation, sana ay sa tulungan natin yung mga biktima ng krimen at saka yung biktima din ng paggamit ng droga. So tayo ay natutuwa dahil sa wakas, maririnig natin yung ebidensya, maririnig natin yung mga testimonya ng mga taong involved dito at sana magkaroon tayo ng closure, ika nga. Magkaroon tayo ng hustisya para sa mga biktima. Okay. Sa naging presentasyon po kahapon or kagabi nitong si Attorney Kaufman, Professor, sabi ho niya, walang actual order o written order na nagsasabing patayin ng mga pulis ang mga drug suspect. Hence yung term na naging controversial na term na neutralize. Sabi niya hindi nito ibig sabihin na patayin. Sa criminology, Professor, paano ho ba na-establish yung pong connection between an actual order doon sa actual action to the point na pwede pong gamitin ito bilang ebidensya sa mga proceedings katulad po sa ICC, Professor? Okay, siguro dapat tingnan natin kasi yung unang-unang konteksto ng kung sino yung nagsasalita, right? Kung ikaw ang presidente ng Pilipinas at ikaw ay mayroong napakalaking megaphone at patuloy mong sinasabi na okay lang patayin ng mga adik, kinakailangan patayin natin sila dahil kung hindi sila ay mangmomolestya ng ating mga anak, kinakailangan parusahan natin sila bago pa sila makagawa ng krimen. At kung ikaw ay magsasabi na patatawarin ng mga pulis na gumagawa ng drug war nito na may shortcut at sinasabi mo pa na udyakan mo ang mga
akusado na lumaban para may dahilan ka para patayin sila at manlaban, these are public pronouncements na kumbaga nagti-trickle down effect yan eh. And maaring interpret ng mga tao, lalong-lalo na yung mga kapulisan natin, na direct order, right? And true to say, right, every time na nagsasalita si President Duterte nung panahon na yon, the following day, 32 ang patay. The following day, 15 ang patay. The following day, 14 ang patay. And he really praises them as this is a manifestation of a good work. And I'm going to reward you. I'm going to promise immunity kung sakaling man mayroong lumaban sa inyo, right? Ang sinasabi ko nga palagi, pag tingnan mo yung nangyari sa Rwanda, right? Nagkaroon ng media propaganda doon. Kill the cockroaches, kill these individuals, right? Yung mga Hutus at saka mga Tutsis na nag-aaway. And people came to believe na dapat patayin tong mga cockroaches na ito. So, ganun din ang nangyari sa atin. Yung mga public pronouncements translated into direct policies na sinusunod ng mga tao in the field. Ito nga palagi kong sinasabi, kung tatanungin mo, ilan ba ang pinatay ni Hitler? Sa kanyang kamay mismo, kung tatanungin mo, wala siyang pinatay. Wala siyang binaril, wala siyang sinakal, wala siyang, kumbaga, sinaksak, wala. Pero dahil sa kanyang propaganda, dahil sa kanyang patuloy na pagsasabi na ang Jews ay venoms ng society, sila yung kumbaga sumisira sa German society, people take that into heart and people start implementing it. So napakalakas ng boses ng leaders natin to condition the mind of the people and people start acting on it, implementing on it. Ang tawag natin dyan social learning theory, right? Social learning theory do suggest that kapag na-justify mo ang behavior, nasabi mo na it's okay to kill the drug addicts kasi sila ay salot sa lipunan, and people start believing in it, and then people start acting on it, it's so easy to justify killings for them. So dun yung kumbaga bakit siya naging crime against humanity, because you set up the whole population to justify the killings, and these killings become natural order, kumbaga naging second nature ng mga police officers natin during the time. Professor, just to put context doon sa term na neutralize, kasi may malawak na debate tungkol ho rito, ang argumento ng prosecution is that sapat ng basehan yung ginamit doon sa mga accomplishment report ng Philippine National Police na nagsasabing during a certain period, a week halimbawa, nagkaroon ng accomplishment, 5 ang na-neutralize, meaning napatay. So sa ganung konteksto, sabi ng prosecution, pwede nang basehan yun para sabihin na yung term na neutralize ay patayin, which is yun yung ginamit lagi ni dating Pangulong Duterte. Pwede ba nating tingnan sa ganito para lang ma-establish yung connection, Professor? Yes, definitely. Yes, definitely. Kasi yun ang mga signal words, right? For example, nung sa Rwandan homicide, cut the tall trees was the signal word, right? Cut the tall trees. Anong ibig sabihin nun, right? Kumbaga, patayin mo lang yung mga matataas na mga puno. Pero pag sinabi mo cut the tall trees, at ang signal word nun is patayin ang mga Tutsis, ng mga Hutus during that time, it translates to 800,000 people dead, right? So yung neutralized na yun, that's a code word. Kahit sinong mga police officers ang tatanungin mo, alam nilang ibig sabihin ng neutralize. Neutralize means killing the person, right? So naging euphemism lang siya para magkaroon ka ng deniability. Pero in fact, naintindihan ng mga police officers lang ibig sabihin ng neutralize ay patayin. And the taste of the pudding is in the eating eh. Kasi kung sinabi mong neutralize lang yan at hindi talaga pagpatay ang meaning mo, then it should have translated into arrest. It should have translated into detention. It should have translated easily to a legal procedure na hindi patay ang outcome. Pero hindi eh. Pag sinabi nun lang neutralize, it reports the 5 people are dead tulad ng sinabi mo. So ibig sabihin, neutralization in that very same context means killing the person, killing the suspects without due process. Okay. Momojay, with your questions kay Dr. Professor, isa sa mga kine-question ni Attorney Nicholas Kaufman yung credibility and self-confessed murderer na testigo ng prosecution. Paano po yung tamang handling sa ganitong uri ng witness? Sa legal proceedings, kapanipaniwala ba itong mga testimonies ng mga individual na tagged as criminals?
Well, kung kanilang sinasabi ay totoo, kung kanilang sinasabi ay kumbaga base sa realidad, right? May proof sila. Sinasabi nila na nakita nila, sinasabi nila na kasama sila sa operasyon at sila ay kasama mismo sa pagpatay. At minsan sila mismo ang may hawak ng gatilyo at sila ang gumawa nito. Then that in itself means they are part of it, and then totoo, criminal sila, totoo sila ay na-involved before, and maaring yan ay pinagsasihan nila, kumbaga, they are remorseful of why they are being part, but it does not discredit their testimony, right? Mayroon pa tayong mapapakinggan. Mayroon pa rin tayong, kumbaga, substansya na makukuha mula sa kanilang mga testimonya. And the mere fact that they are part of it, the mere fact that they are so embedded into the system ng pagpatay noon, it gives more credence na talagang nangyari nga yung patayan. And basically, Professor, hindi naman mangyayari itong kinds of act if walang command from the higher position. Most definitely, most definitely. Alam naman natin ang kultura ng mga pulis, right? Ang mga pulis natin, very, very careful sila na hindi sila magkamali. Dahil alam nila, munting pagkakamali lang, they could be booted out from their job, they could be dismissed from service, they could be demoted, they could be put in jail themselves. Pero nung panahon ni Duterte, they were given, kumaga, go signal. They were assured na, kumaga, hindi sila kumbaga pananagutin, right? Mayroon silang kumbaga pardon na matatanggap just in case. So, I do believe these police officers, and naawa nga ako sa mga police officers ngayon kasi pinapalabas na rogue officers sila, they acted on their own. No. They truly believe in the cause of Duterte. One way or the other, naniwala sila sa drug war because for so long a time, police officers are tied into their hands. Hindi nila magawa talaga yung gusto nilang gawin sa drug war. Pero nung ginawa naman nila yung Duterte drug war, beyond the rules naman, right? Hindi naman na sila sumunod sa batas. So palagay ko, they did not act on their own. There was a lot of pressure. There was even a reward system. That's why masasabi natin na there were people, right, up until the chain of Duterte who really pushed them to do this. But what do you think, Attorney, the reason bakit still nag-submit sila, nag-obey sila sa authority knowing that later on things like this would be exposed? Yes, that's the very huge question, right? May mga pagkakataon na if you're under duress, if you're under peer pressure, yung boss mo, sabihin nito, gawin mo, right? Mayroon kang moral dilemma. Yan yung tinatawag natin the classic choice. Anong gagawin mo? Maraming mga police officers ang tumigil, maraming police officers ang nag-retire, maraming police officers ang hindi sumunod. Pero ano nangyari sa kanila, right? Sila ay pinatahimik, sila ay transfer, sila ay hindi ma-promote, sila ay kumbaga lumutang sa ere. Right? And so there are weak individuals who basically fall into the trap. At akala nila, kapag sinunod nila ito, magkakapangalan sila. Pag sinunod nila ito, magkaroon sila ng promotions, magkaroon sila ng reward. And then eventually, pag nakita nila na ang dami nang namatay, I did not sign up for this, right? And then magkaroon sila ng moral dilemma. Kung makokonsensya sila, and then tsaka sila babalik sa dati nila paniniwala na ang pulis pala dapat ay sumusunod sa patakaran, ang pulis dapat ay para sa taong bayan at hindi para sa kung sinong politiko na may paniniwalang demagoguery na dapat nilang susundan. So yeah, it's not a linear. Some people are conflicted in the very beginning. Some people know their morals right from the very beginning, but you cannot say that for other people. At magpasalamat tayo na mayroong nagkusang loob bumalik at ngayon ay nag-i-spill the beans kung ano man ang tunay na nangyayari nung nakaraan. And part ng defense ni Attorney Nicholas Kaufman, Professor, ay sinasabi lamang na it's just hyperbole and the rhetoric yung mga pinagsasabi ni former President Duterte. Ano yung take niyo dito, Professor? Well, that's a very lame excuse, right? Unang-una, kapag sinabi ni Duterte noon na patayin ng mga tao, nagpapalakpakan ng mga tao, right? And now that nandito na tayo sa ICC, sabihin na, hindi, hyperbole lang yan, right? Pero ano ba talaga? Ano ba talaga, right?
if you have a policy of killing and you take credit for it, right? You take credit na bumaba daw ang kriminalidad, mayroon na daw safety sa streets, right? Then, you should go all the way to claim na talagang pinagpapatay mo mga yan. Pero hindi. Kumaga, they are having their cake and they're going to eat it too. So gusto nilang i-take yung credit na bumaba ang krimen, nagkaroon ng safety sa streets, pero sabihin nila na hindi. Hindi namin talaga sinasabi na patayin. Hindi namin sinabi na gawin niyo yan, hyperbole lang. At yung mga sira-ulong mga police officers nito, silang may kasalanan because napauto namin sila at sila ang nag-take dun sa aming hyperbolistic statements. You cannot have that. You cannot have that. It's not hyperbole. It was in purpose. It was their policy to kill people because that is, in the first place, their campaign line. Yan ang campaign line ni President Duterte. Iboto niya ako, maraming mamamatay. Papangako ko na magiging matahimik ang ating mga kalsada. Yan ang kanyang sinabi, right? And people believe it. He exacted it. So many people are killed. And then of course, ngayon sabihin nila, hindi, hyperbole lamang po yan. I'll explain the Professor Abang Bojen. Professor, thank you so much for joining us. Marami pa sana kaming katanungan pero medyo limited po yung oras natin. Hanggang sa mga susunod, Professor, na kayo po'y makausap po namin. Maraming salamat po sa inyo. Naimbang aldaw kada kayo, Professor. When, nagyaman na. Thank you so much, Professor. Ang professor at graduate program director ng Southern Illinois University sa ilalim po ng Department of Criminology and Criminal Justice, si Professor Dr. Raymond Narag Magakabombo. Sa kaugnay pa rin po mga development, gaganapin na po ngayong araw ang pagrepaso sa detention o pagkakadetene ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court Detention Center sa May The Hague sa Netherlands. Dito ho'y aaralin ang mga legalidad at pangangailangan na kung manatili ba ang dating Pangulo sa loob ng naturang pasilidad. Sali pa rin po yan sa legal standards at sariling ebidensya ng korte. Kung matutukoy ng International Court na ang pagkakadetene ng dating Pangulo ay justified o unjustified o lumalabag sa international law, tuluyan itong aaprubahan yung kanyang paglaya. Una nang nagpahayag ang dating Pangulo ng kanyang kagustuhan na hindi dumalo sa pagdinig at tanging ang kanyang legal team na lamang ang magsisilbi munang kanyang kinatawan sa proceedings. Nakatakta ito sa huling yugto o huling session ng Day 4 o ngayong araw mga kabombo, ito hong confirmation of charges hearing ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Samantala, kumpiyansa naman si Nanette Castillo, ina ng isa sa mga umunong biktima ng extrajudicial killings na mananagot si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa kinakaharap nitong kasong crimes against humanity. Sa naging pagkikipag-ugnayan ng Bombo Radio Philippines, inihayag ni Castillo ang malaking pag-asa ng kanilang pamilya na kukumpirmahin ng International Court of Pre-Trial Chamber ang kaso ni Duterte upang tuluyan itong mauwi sa isang full trial at mapanagot ang dating Pangulo. Mariinding binuweltahan ni Castillo ang mga naging pahayag ng defense lawyer ni Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman. Ayon sa ina ng biktima, puro kalokohan ang sinasabi ng abogado. Dagdag pa ni Castillo, tila naging isang DDS ang banyagang abogado na bulag sa katotohanan dahil sa pilit nitong pagpapalabas na isang bayani ang dating Pangulo. Matatanda ang pinaslang ang anak nitong si Aldrin ng mga hindi pa nakikilalang salarin noong Oktubre 3 taong 2017 sa lungsod ng Maynila. Ang nasabing insidente ay naitala sa kasagsagan ng madugong war on drugs na nakalipas na administrasyon. Kasabay ng pag-usad ng investigasyon sa International Court, humiling naman ang panalangin ng pamilya Castillo mula sa publiko para sa pagkamit ng hustisya. Langin ko po na magtuloy-tuloy po itong pagdinig na to hanggang sa mahatulan po siya. Pinapanalangin ko po ang sambayan ng Pilipino na makita nila yung katotohanan na hindi tama ang pagpatay. At marami pong pinatay nung panahon po na nakaupo bilang presidente si Rodrigo Duterte. Napakasakit po nung nangyari sa amin. Inyong napakinggan si Nanette Castillo, ang ina sa isa sa mga biktima umano ng extrajudicial killings noong Duterte administration. At sa iba pang balita mga kabombo, Star Nation, nagpapatuloy naman ang investigasyon hinggil sa flood control anomalies at hindi kailanman pababayaan. Ayon yan kay Secretary of Interior and Local Government Rimulya. Kuha tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Bea Piniza.
Nilinaw ni Department of Interior and Local Government Secretary Juanito Victor John Vic Remulla na wala siyang mga naging pahayag na pabayaan na mga nagpapatuloy na investigasyon hinggil sa flood control anomalies na siyang kasalukuyang kumakalat sa social media platforms. Sa katunayan anya, isang malaking disinformation at fake news sa mga ulat na ito kung saan inihayag din ng kalihim na nakahandang mga aresto na kahit anumang oras ang mga otoridad sa pangungunayan ng Philippine National Police. Nakarating kasi sa kanyang tanggapan na inihahanda na sa ngayon ang warrant of arrest laban sa mga personalidad na siyang nauna ng tinukoy ni dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Robert Bernardo sa mga nagdaang pagdinig sa Senate Blue Ribbon Committee hinggil sa mga naturang anomalya. Pagtitiyak pa ni Remulla, kapag lumabas na ang mga warrant of arrest, agad nila itong i-implementa para tuluyan ng mapanagot sa batas ang mga nanguna sa katiwalaan sa ilalim ng mga proyektong ito. 100% fake news. Wala akong sinasabing ganyan. In fact, we are readying already the arrest of the suspects as alleged by Yusek Bernardo. Paglabas ng warrant yan, arrestin namin lahat. So we are more than ready. The PNP is more than ready to arrest. Pero yung sinabi kong gano'n, fake news yun. Kalokohan talaga yun. Ang dami nga nagalit sa akin dahil dun eh. Hindi ko naman sinasabi. This is the age of misinformation. So kung hindi nyo narinig sa sarili kong bibig, fake news talaga yan. Kailan naman kinakausap ko ng press eh. Wala nang iba eh. So that is fake news. Sa naging pagtatanong naman ng Bombo Radio Philippines sa kalihim, kabilang si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico, sa mga hahainan umano ng warrant of arrest na siya namang nakatakdang ipadala sa International Criminal Police Organization o Interpol para sa ongoing na pagproseso sa red notice laban sa dating kongresista. Anya, inaasahan naman na talagang nasa ibang bansa na ang dating kongresista at kasalukuyan ng ipinapaubaya sa Interpol para sa kanyang magiging pagka-aresto. Should happen in this month. Lalabas na lahat yan. So, handa na kami. Whatever the Sandigan Bayan says, handa na kami to execute ang warrant of arrest. Kasi may warrant of arrest na siya dito eh. So, lalagay na namin sa Interpol red notice. Kasi na-assert namin talaga na abroad na siya. So, ilalagay na namin. Samantala, agad naman anya nilang susundin ng anumang ipinag-utos ng Sandigan Bayan kung saan inaasahan naman na lalabas sa ngayong buwan ang red notice laban sa dating kongresista. Mula dito sa New Manila, Quezon City, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Meron na lamang ko tayong 28 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Dako tayo dyan sa may Palasyo Malacanang, dyan sa may Kamara de Representantes, mga kabombo, si House Speaker Bogie D. Ipinagutos yung pagpapabilis ng National Wage Bill. Target na buwagin ang Regional Wage Board. May update po dyan si Bomboana Lisoberano. Ipinagutos ni House Speaker Faustino Bogie D. III ang agarang pagtalakay sa panukalang magtatag ng iisang pambansang minimum wage at magbubuwag sa Regional Tripartite Wages and Productivity Boards. Hudyat ito ng malakas na suporta para sa reforma sa wage system ng bansa. Noong February 24 kasi nakipagpulong si Speaker D sa mga pangunahing may akda ng panukala at mga leader ng malalaking labor groups, kabilang ang Federation of Free Workers upang pag-isahin ang balangkas ng reforma. Ayon kay D, panahon na upang mabigyan ang mga manggagawa ng patas at iisang sistema ng sahod. Inatasan din niya na isama agad ang panukala sa plenary agenda sa susunod na linggo na may target na maipasa bago sumapit ang araw ng paggawa o yung May 1 Labor Day. Sa ilalim ng panukala, ililipat sa National Wages and Productivity Commission ang kapangyarihan sa pagtatakda ng sahod kapalit ng mga Regional Wage Board. Layunin ng reforma na mabawasan ang agwat sa sahod sa iba't ibang rehiyon at magtakda ng malinaw na pambansang wage floor para sa mga manggagawa sa buong bansa. Samantala, sa ibang balita naman, isinusulong ni later Representative Ferdinand Martin Romualdez ang pagbibigay ng buwanang 3,500 rental housing subsidy para sa milyon-milyong informal settler families sa bansa. Nakasaad ito sa House Bill number 7230 o ang Rental Housing Subsidy Program Act na inakda ni Tingog Party List Representative Judah Sidre. Layunin ng panukala na mabigyan ng pansamantalang tulong pinansyal ang mga pamilyang walang sariling tahanan habang hinihintay ang permanenteng pabahay. Sa ilalim ng panukala,
panukala, ang mga qualified na mga ISF sa Metro Manila ay maaaring tumanggap hanggang 3,500 pesos kada buwan. Sa ibang rehiyon, ang halaga ay itatakda ng Department of Human Settlements and Urban Development at National Economic Development Authority, batay sa umiiral na minimum wage at renta, ngunit hindi lalampas sa 3,500. Hindi din dapat hihigit ang subsidy sa aktual na renta. Ayon kay Romualdez, magsisilbing social protection ang programa upang matulungan ang mga pamilyang inilikas dahil sa kalamidad at mabigyan sila ng mas maayos na akses sa trabaho at edukasyon habang wala pang permanenteng bahay. Samantala, Bombo Genesis, ngayon pa lamang inanunsyo ng Palasyo ng Malacanang na mayroon ng bagong kalihim ang Department of Environment and Natural Resources. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, itinalaga ni Pangulong Marcos itong si DNR Assistant Secretary si Juan Rafael, itong si Cuna. Kapalit siya ni DNR Secretary Rafael Lutilla na itinalaga bilang Ambassador of the Philippines to the Holy See. Sa ngayon, Bombo Genesis, hindi pa sinabi ng Palasyo kung nakapag-take off na itong si Secretary Cuna. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Upang masiguro ang tuloy-tuloy na operasyon sa DENR, nagpapatuloy ang matiwasay na transisyon sa pagitan ni Secretary Lutilla at Cuna. Samantala, nagpapatuloy naman ang proseso ng pagpasa ng mga pangalan ng acting secretaries para sa kanilang confirmation. Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala sa iba pang mga development, kampante si Duterte Panagutin Network Convener Jojo Lacanilao na hindi uubrang mga argumento ng defense team ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa mga husgado ng International Criminal Court. Mistulang ipinipintaan niya ng defense panel na walang kasalanan ng dating Pangulo sa nangyaring malawakang patayan at sa halip ay kasalanan ito ng mga kritiko, kasalanan ng media at mga non-government organization na pumuna sa kanyang drug war. Ipinipilit din niya ng defense na walang kasalanan ng dating Pangulo at ang libo-libong katao na napatay sa ilalim ng kanyang drug war ay pawang random o biglang pangyayari lamang. Ayon sa abogado, hindi uubra sa mga husgado ang ganitong argumento, lalo na at napatunayan na ng prosecution na may malawak ang pagpatay na kailangang maimbestigahan sa international arena dahil hindi gaanong naimbestigahan ng mga ito sa local setting. Bigurin niyang defense team na sagutin ang ilan sa mga naunang argumento ng prosecution tulad ng mga individual na particular na pinatay sa kasagsagaan ng drug war. Sa preliminary statement, lahat ay may kasalanan except si Duterte. Pinagkaisahan siya, napakabait na tao, at lahat na lang nagsama-sama, pati media, pati mga politiko, pati mga biktima, pinagkakaisahan siya ngayon. Yun ang defense nila, pero hindi yun papalo. With a strong evidence of prosecution, pinakita nila yung konti pa lang yun, tip of the iceberg, noong nag-presentation sila on the merits. Ang dami na nilang pinakita na kailangan explain nila yun. Yung mga salitang malinaw na pumailang lang na nagsasabing patayin, tapos yung mga official policy to neutralize, napakita yan sa PNP circular, pati sa salita ng dating Pangulo. So, I think nahihirapan silang mag-present ng talagang factual evidence. Ayon pa sa batikang abogado, tip of the iceberg pa lamang ang pinapakita ng prosecution at tiyak na mas maraming ebidensya ang ipepresenta ng mga ito kapag kaumabot man ito sa full trial. Bagaman kinwestiyon ni Kaufman ang ilan sa mga naunang ebidensya na ipresenta ng prosecution, niwalang abogado na hindi nito maapektuhan ng mga na-establish ng prosecution na may nangyaring serya ng patayan at may kill order mula sa dating Pangulo na ipinatupad sa ground level. Remember, yung prosecution, tip of the iceberg pa lang yun. Pag nagpunta tayo ng trial, makikita na natin kung sino yung witness, makikita na natin yung buong kwento na hindi nila binigay lahat, kundi mga konti-konti lang. Bagay pa rin po yan ng pahayag ng Duterte Panagutin Network Convener, si Attorney Jojo Lacanilao. Kaunay pa niya nanindigan ng grupong Duterte Panagutin Network na malinaw ang kahulugan ng terminolohiyang neutralize sa ilalim ng madugong drug war ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Ayon sa convener ng grupo na si Attorney Giorgio Lacanilao, nilinaw na ang prosecution team ang tunay na kahulugan ng neutralized na nagsasabing pinatay batay sa resulta ng mga serye ng police operations sa nakalipas na administrasyon. Nagawaan niya ng panel na ipresenta ang ilang dokumento kung saan nakalagay ang summary ng mga naturang operasyon at ipinapakita rito na ang mga namatay ay tinutukoy bilang neutralized under police operations. May mga petsa ring nakalagay anya sa mga naturang dokumento. Ito ay taliwas sa ipinagdiinan ng defense team ng dating Pangulo na hindi nangangahulugang patayin ang pagsasabi ng dating Pangulo na in-neutralize ang mga natutukoy o napapangalan ng illegal drugs personalities. Napatunayan na anya ng prosekusyon ang tunay na kahulugan ng naturang termino, ngunit pilit lamang na hindi tinatanggap ng prosekusyon tulad ng naging presentasyon ng lead legal counsel na si Attorney Nicholas Kaufman sa nagpapatuloy na confirmation of charges hearing ng dating Pangulo. Nilinaw yun ng prosecution, no? Na pinakita nga nila doon no? Na yung mga namatay, ang status na nakalagay dun sa police, neutralized on the date na pinatay sila. So ang conclusion doon, ibig sabihin nun patayin. And that's exactly what the policemen did, no? Yun ang pagkakaintindi nila doon Neutralize, barilin, patayin, diba? So I think na-establish ng prosecution yun. Pero nandun pa lang tayo sa umpisa. Tapos tingin ko yung presentation ng prosecution, mabigat na talaga yun Hindi mo pwedeng i-twist. Inyong napakinggan ang paliwanag ni Attorney Giorgio Lacanilao, ang convener ng Duterte Panagutin. Sa iba pang mga development update ho tayo sa nalalapit na Semana Santa o mahal na araw mga kabombo, mas mahigpit po na seguridad sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange ipapatupad bago ang Semana Santa. May mga development po dyan si Bombo Isa Cotoner. Mas paigtingin ang seguridad sa Parañaque Integrated Terminal Exchange bilang paghahanda sa inasahang pagdagsa ng mga pasahero ngayong Semana Santa 2026. Ito ang naging focus ng isinagawang inspeksyon ng mga opisyal mula sa Metropolitan Manila Development Authority at Department of Transportation ngayong araw. Ayon kay Department of Transportation Security Undersecretary Gilbert Cruz, maglalagay ng karagdagan K9 units, X-ray machines at scanners sa mga susunod na linggo. Target na maging permanente ang ilan sa mga kagamitang ito upang mapanatili ang mataas na antas ng seguridad sa terminal. Sa kasalukuyan, may 308 CCTV cameras na nakakalat sa buong terminal para bantayan ang galaw ng mga pasahero. Mula Enero 2026, nakapagtala ng pamunuan ng terminal ng mahigit 500 na nakumpiskang ipinagbabawal na gamit, kabilang ang matutulis at madaling magliyab ng mga bagay. Kabilang din sa mga tinutukan ng inspeksyon ang proseso ng pag-check ng mga bagaheng dala ng mga biyahero sa main entrance. Napuna rin ang lakas ng tunog ng mga speaker sa loob ng terminal at iminungkahing ayusin ito upang maging mas maayos sa mga anunsyo. Nagpaalala naman ang Department of Transportation sa publiko na maging alerto laban sa mga insidente ng pandurukot at lalo na tinaasahang aabot sa mahigit 3 milyong pasahero ang gagamit ng naturang terminal sa panahon ng Semana Santa o katumbas yan ng 200,000 hanggang 250,000 kada araw. Hinikayat din ng mga pasahero na subukan ang capsule hotel sa loob ng terminal bilang alternatibong matutuluyan para sa may mga mahahabang biyahe. Samantala, ibinahagi rin ni Metropolitan Manila Development Authority General Manager Nicholas Torre III na nakipag-usap din siya sa mga bus drivers ng terminal, partikular sa pagtatanong ng sitwasyon ng mga EDSA carousel bus na manggagaling sa terminal. Dagdag pa niya na prioridad ng kanilang ahensya na mapagaan ang pagbabiyahe ng mga mananakay, lalo na sa pagdating na Holy Week Exodus. Sa MMDA naman, gusto namin ng makapagbigay sa ating mga kababayan na mga gumagamit ng mga lansangan natin na ligtas at an experience that is easy sa kanilang araw-araw na pagbiyahe. Hindi na kami makakadagdag sa kanilang strength o makapagbawas kung mayroon ito. Tinamusta ko na naman at tinanong ko lang ang mga improvements pa at ang mga status na kanilang ginagawa. Tinatanong ko ang bus carousel kasi titignan natin, baliktad, nasa kaliwa sila ng EDSA. Kaya tinatanong ko kung bakit wala pa yung mga pintuan sa kaliwa. Mula sa lungsod ng Parañaque, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Kuha tayo ng mga update mula po dyan sa may Senado. Sa mataas na kapulungan mga kabombo, si Senate President Vicente Tito Soto III. Po na hindi bubuwagin ang Philippine Drug Enforcement Agency kundi lalo pa itong palalakasin. May update po dyan si Bombo Angel Waganan. Bombo Genesis, tiniyak ni Senate President Vicente Tito Soto III sa mga miyembro ng Philippine Drug Enforcement Agency na hindi bubuwagin ang ahensya sa ilalim ng mga iminungkahing reforma sa anti-drug structure ng pamahalaan, kundi lalo pa umano itong pagtitibayin at palalakasin. Ayon kay Soto, bilang principal author ng batas na lumikha ng PDEA, matagal na niya umanong isinusulong ang pagkakaroon ng isang sentralisadong anti-narcotics body simula pa noong 1998 pa lamang upang pagsamasamahin ang watak-watak na drug enforcement efforts ng iba't ibang ahensya. Ipiniliwanag ng senador na nanang malikha ng anumang enforcement unit sa ilalim ng dangerous drug boards, lumitaw kalaunan ang mga kahinaan sa struktura. Aniya, nagkaroon ng disjoint enforcement functions sa iba't ibang ahensya na nagresulta ng magkakapatong-patong na mandato at problema sa koordinasyon. Sa kalaunan, in-upgrade aniya ang DDB at inilagay sa PDEA bilang enforcement arm nito. Gayunman, inihag ni Soto na lumihis umano ang orihinal na layunin ng operasyon ng ahensya na aniya ay tila ginawang private army ang PDEA ng mga naunang namuno sa ahensya kung kaya't gumulo ang operasyon nito. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga naging pahayag ni Senator Vicente Tito Soto III. What happened was that yung mga naupo doon sa PDEA, ginawang private army. Nawala sa menu. Kaya nga, ang original noon is like the DEA of the United States. Supervisory over the anti-narcotics units of the entire country. Ganun ang essence noon. So let's say, naligaw yung mga pagpapatupad niyan. There was a time that one of the Director Generals took in soldiers. Well, alam naman natin ang diferensya ng soldier sa police. Hindi ba? The soldiers are person-oriented. Police ay kangay report-oriented. Di ba? So, ano nangyari sa PDEA noon? Ang gulo. Samantala, Bombo Genesis, sa ilalim ng panukalang inihain niya, pagsasamahin ng DDB at PDEA upang bumuo ng Presidential Drug Enforcement Authority sa ilalim ng Office of the President. Layunin nitong konsolidahin ng isang katawan ng enforcement, oversight sa prosecution, prevention programs, supervision sa rehabilitasyon, at alternative development incentives. Binigyan din ni Soto na magkaiba ang laban kontra illegal drugs at drug abuse at hindi dapat makontento ang pamahalaan sa kasalukuyang sistema. Habang hindi kayat naman ng senador na pag-aralang mabuti ng ahensya ang panukala sapagkat ang layunin umano nito ay mas palakasin at ayusin ang operasyon ng ahensya para sa mas epektibong aksyon kontra illegal na droga. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang mga naging pahayag ni Senate President Vicente Tito Soto III. If we want to address the fight against illegal drugs and drug abuse, and those are two different animals, if we want to address this, pag-aralan nyo ito, sinasabi namin ito dahil napakatagal na namin pagkakataon at panahon na pinag-aralan to. Do not, do not rest on what you have now. We want this upgraded. We want better for the country. We want a better way to address the problem of illegal drugs and drug abuse. Because I always say, if we are successful with the drug abuse, we remove illegal drugs. Nag-uulat live mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angel Waganan and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na lang po tayong 12 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Nakuha natin ang mga balita mula po sa probinsya mga kabombo. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bumisita sa may probinsya ng Cebu upang suriin ang dalawang bagong pasilidad ng Social Welfare and Development Department. May update ang Bombo Radio Cebu. Dumating sa Cebu si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. upang personal na susihin ang dalawang pasilidad ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ng araw ng Huwebes, Pebrero 26, 2026. Binisita ng Presidente ang Pag-abot Processing Center o PPC sa Barangay Tayud, Liluan, Northern Cebu at sa Visayas Disaster Resource Center o VDRC sa Barangay Tingob, Mandawi City bilang bahagi ng kanyang administrasyon sa pagpapalakas ng social protection
at disaster response operation, hindi lamang sa rehiyon kundi sa buong Visayas at Mindanao. Sa pagdating nito sa Pag-abot Processing Center, binati ito nila ni Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian at ng mga lokal na opisyal ng Liloan, Cebu, kung saan magsisilbi itong pasilidad para sa mga individual, lalo na ang mga kabataan na naninirahan sa kalsada. Dito, magsisilbing temporary shelter ng mga benepisyaryo habang isiinalalim sila sa assessment at profiling. Mayroong 120 individual capacity ang PPC kung saan kumpleto ito sa mga pasilidad katulad na lang ng palikuran, admin office, conference room, activity area, prayer room, laundry area, kusina at hapagkainan at iba pa. Sunod na binisita ng presidente ay ang VDRC sa Mandawi City na nagsisilbing production, storage at logistic hub ng DSWD para sa mga family food packs para sa disaster response ito sa Visayas at Mindanao. Mula sa huling 10 taon, ang VDRC ay nakapagpalabas na mahigit 8.9 million FFPs na naibahagi sa mga nasanata ng dilubyo sa Visayas at Mindanao. Itong ginagamit itong mga bagong mga machine ay dadami na hanggang 30,000. Kaya nila a day, a day ito. 30,000 a day. Sa ngayon ay naka-storage, nag-aantay, meron na tayong 4 million na ganitong mga food pack para buti naman at wala naman masyadong sakuna ngayon. Pero malaking tulong itong pagkagawa. Ito pinagawa pa natin, pinadesign natin itong mga machine na ito para talaga sa Pilipinas. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Ilang observers naman sinabing tila blanket denial lamang ang ginagawa ni Attorney Kaufman sa kaso ni former President Duterte. May mga report dyan ang Bombo Radio Legazpi. Inihayag ng ilang observers sa nagpapatuloy na confirmation of charges sa International Criminal Court na malinaw na malakas ang ebidensya laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Contradaya Convenor Danilo Araw sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na tila blanket denial na lamang ang ginagawa ng lead counsel ni Duterte na si Attorney Nicolas Kaufman. Mahirap umano na patunayan ang claims ni Kaufman na walang koneksyon ang mga pahayag ng dating Pangulo sa paghikayat sa mga kapulisan sa mga patayan sa bansa na may kinalaman sa mga pinagdududahan na sangkot sa iligal na droga. Anya, walang maipresenta na ebidensya ang legal team ni Duterte na gumawa ito ng mga hakbang upang pigilan ang mga pagpatay sa bansa sa ilalim ng kanyang administrasyon. Dagdag pa ni Araw na kinakailangan na fact-checking ang gawin ni Kaufman sa mga ebidensya ng prosekusyon at patunayan na mali ang interpretasyon ng mga ito, subalit hindi umano ito nangyari sa ikatlong araw ng confirmation of charges. Talagang malakas yung ebidensya laban kay Duterte, and all that Kaufman can do is to do blanket denial of the charges. Blanket denial dahil pinapabulaanan lang niya yung di umanong sistematikong pamamaraan ng pagpatay, pero yung mismong mga insidente ng pagpatay talagang mahirap sabihin na hindi ito nangyari dahil malinaw naman yung ebidensya. Ang parang nagiging issue na lang, si Duterte nga ba ang responsable rito? Samantala, inaasahan naman ito na magkakaroon ng pagsasalita ng ilang mga testigo sa ika-4 na araw ng confirmation of charges na nakatakda mamayang gabi. Yan ang ulat mula rito sa impila ng Bombo Radio Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan Wandasan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Kuha din tayo ng update mula po dyan sa may The Hague, mga kabombo. Ang mga supporter ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, igagalang ang magiging desisyon daw ng International Criminal Court kasabay po ng huling araw ng confirmation of charges hearing laban sa dating Pangulo. May update ng Bombo Radio Rojas. Ipinahayag ng mga supporters ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na igagalang nilang magiging desisyon ng International Criminal Court o ICC. Ito ay matapos sa ikatlong araw ng confirmation of charges hearing laban kay Duterte sa kasong crimes against humanity.
Ayon kay Bombo Lucky Charm, international correspondent sa The Hague, Netherlands, sinabi niya na ito ang unang pagkakataon na may opisyal na isinailalim sa hearing kaya mahirap tukuyin ang mga susunod na hakbang. Ani niya, matagal pa ang proseso na kakaharapin ng dating Pangulo, ngunit tiwala siya na gagawin ng defense team ang lahat upang may pagtanggol si Duterte. Dagdag pa niya na unti-unti na tinatanggap ng mga supporters ang posibilidad na hindi na makakauwi sa Pilipinas si Duterte. Ngayong Biyernes ang huling araw ng hearing at may 60 araw pa para sa evaluation bago ilabas ang final na desisyon kung itutuloy sa full trial ang kaso o hindi. Nanawagan rin ng mga supporters ng panalangin para sa kalusugan ni Duterte dahil mahirap na para sa kanya na iproseso ang lahat ng mga nangyayari. Sa kabila nito, nanatili pa rin ang pag-asa ng mga supporters ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa positibong kalalabasan habang nagpapatuloy ang nasabing hearing. Sa mga taga-suporta ni FERRD, maging ano lang kayo, be observant, and at the same time, tanggapin kung ano man ang dapat. Slowly accept it in your heart kung ano yung mangyayari. Kasi responding the situation in a Filipino culture, talagang masakit for them dahil lalong-lalo na our president becomes their idol, becomes their hope. Ang masakit doon yung ginawa mo siyang hope for the country, 'di ba? Tapos kung hindi mangyayari yung gusto mong mangyari, masasaktan ka. Maraming iiyak for this reason. Nakikita ko na nga yung mga ibang mga mahal natin na mga Pilipino, iiyak sila kasi mahal na mahal nila si Tatay Digong, which is I understand. So, wala na tayo. We can never look back. We need to step forward and then move forward sa ganitong procedure. Wala nang bawian. So, kung ano yung mangyari, we have to slowly accept. Mula rito sa impila ng Bombo Radio Rojas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jamelus, Delhi. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 in most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo Police Report. Panghuli sa ating provincial report, magkakabumbo, update po tayo dyan sa may bahagi ng Mindanao area. Isang individual ang binawian po ng buhay. Isang sugatan sa nangyari pong pamamaril sa Cotabato City. Yung suspect nagsindi para ho ng sigarilyo sa mga biktima. May update dyan ng Star FM Cotabato. Isa ang binawian ng buhay at isa naman ang sugatan matapos ang pamamaril ng isang unidentified na suspect sa Doña Teresa Poblacion 4, Cotabato City. Ayon sa ulat ng Cotabato City PNP, kinilala ang napatay na biktima bilang si Michael Andom, 21 anyos, isang delivery boy at residente ng UP Maguindanao del Norte. Nadamay naman ang kanyang kasamahan sa trabaho na si Rex Pablo na tinamaan sa likuran na ligaw na bala at isinugod agad sa ospital para sa maunang lunas. Base sa investigasyon ng kapulisan, nakipag-usap at nakisindi pa ng sigarilyo ang sospek sa delivery rider bago ito tuluyang barilin sa harap ng kanyang mismong pinagtatrabahuan. Ilang sandali matapos ang tila normal na pakikitungo, 4 na putok na baril ang tumama sa biktima na tumapos sa kanyang buhay. Tinitignan naman ng kapulisan ang love triangle at posibleng paghihiganti bilang motibo sa insidente. Nakatayo siya dito sa labas ng gate, then nag-yosi, pinuntahan siya ng suspect, nakisindi pa sa kanya, nag-usap pa sila. Yun na a few minutes later, nagkaroon ng putok. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad para sa pagkakakinanlan ng mga salarin. At mula dito sa Cotabato City, ako si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media page tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Sa mga kababayan po natin dyan sa may Northern Luzon area, sa may bahagi po ng Isabela, nariyan pong Bombo Radio Kawayan, ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan para sa mga taga-riyan sa may Pangasinan Province at mga katabing probinsya. Diyan sa may Cordillera, nariyan po ang Bombo Radio Baguio. Sa may bahagi po ng Bicol Region, ang Bombo Radio Legazpi. At dito sa Mega Manila, ang Star FM Manila.
Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radyo Tugigaraw, nariyan rin ang Bombo Radyo Lawag, Bombo Radyo Vigan at Bombo Radyo La Union. Sa southern area naman, nariyan ang Bombo Radyo Naga. At bago tayo magtapos, narito ang ating orati, Impirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Yan na pong kalibunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakalikad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. May nagagwa na karon sini iyang mga feelers sa kung sino ang pantapat sang bago ginamang or shall I say pantapat sa una nang nagdeklarar sa kandidatura sa pagka-presidente sa pungsod na Pilipinas. Kung anong ginatubod naton, standby ka mo dira kay plastar naton inis dili gilamang madugay sa aton man sini pa nga pagpangalagad. Sa aton sini karon nga mga kabumbo, no? Isa lamang ka post may mga laragway pero damo na sang luyag ipalabot sini nga mensahe. No, sa aton sini karon yung mga kabombo, no, sang isa ka opisyal man diri sa bahin sa probinsya sang Iloilo amunayhan ining kandidato nga mga munggo sa kay Vice President Sara Duterte nga una nga nagdeklarar nga mga papili bilang presidente sa pungsod na Pilipinas by 2028. Bantayan sa aton sini nga mga kabombo. Check ko na this time si Bombo Hana Andasa. Nangin na problema karon sang syudad sang Iloilo mga punong barangay nga wala makapasa sang annual budget. Hamako nimo may 180 ka mga kabarangayan diri sa syudad ang nakasumiter 12 gid lamang. Ang 168 ya anong sistema anong plastada?
check naton sa aton sini nga mga kabombo kay ginhatagan ini sila sang Commission on Audit sang 60 dias, 2 ka bulan para nga maka-comply. Kung hindi, ano ay hana manging kapalaran sa mga punong barangay nga ini. Check naton si Bombo Hana Andasa. Bombo Hana, sa report, please go ahead. Ginhatagan sang 60 days o kung 2 ka bulan sang Commission on Audit ang mga kabarangayan nga wala nakapasa sang 2026 annual budget Bombo Cham. Madumduman nga kahapon nga adlaw sa privilege speech ni Iloilo City Councilor Rex Marcos Arabia, iadri ginabuyagyag nga out of 180 ka mga kabarangayan, 168 diri ang wala nakapasa sang 2026 annual budget. Kung sa diin, iniman ang 93% out of 180 ka barangay ang wala diri nakapasa. Only 12 lang o kung 12 lang gid ka mga kabarangayan ang nakapasa diri sang annual budget man sa syudad sang Iloilo. Ini man ang ginkatingala kag ginakabigid nga widespread budgetary crisis sa syudad sang konsehal ang ining nasambit man nga issue. Dala na diri ang Sangguniang Kabataan Council kun SK Councils nga out of 180 duha lang man diri ang pasa sang ila diri nga mga annual budget. E nakit-an man sa ila diri nga pag imbestiga, initial investigation diri sang konsehal, mayara man sang mga hawid diri nga papeles coming from the ALG nga ti mayara man sang year 2025 ang wala man ni sila nakapasa kag gingamit lamang ang re-enacted budget sang ilang barangay. So kung wala sang 2026 annual budget mapasa ini sila, no programs, no projects and no capital outlay kag salary increase man para sa isa ka barangay. Ini ang inaka-importante gid sa bahin sa syudad Subong nga timayara sang annual budget kuntani nga nakaplasta diri ang mga kabarangayan, but then wala ini sila sang may napasa. Aton gin padulungan ang pito diri ka distrito sang syudad sang Iloilo agod gihibaluon kung sino diri ang 168 ka mga kabarangayan ang wala diri nakapasa. Una nato padulungan diri sa bahin man sang Lapus, Bombo Cham, ang Halandoni Estate, si punong barangay Gerald si Thompson Alacre, and sunod diri si punong barangay Gerald Casio sang Magsaysay, Iloilo City proper. Do mas lala diri kay punong barangay Casio bangod nga ti wala ini sila naga-office sa ilang barangay hall kundi sa ilang nga balay ini naga-office mamutsama. Sa pagpadulong nato na tingala man diri nga wala sang tawo ang ila diri nga barangay hall kay didto iya naga-opisina si punong barangay sa iyang balay bangod nga wala sang kuryente sa ilang barangay hall. Naglabot na sa 79,000 pesos ang bill sang kuryente sang barangay kag tugtog Subong wala pa mabayaran. That's why nga wala dito sang kuryente ginusdan ini sang More Power Iloilo. And except man sina wala man sang sweldo ang mga barangay officials kag SK Council sa nasambit nga barangay sa masulod na sang 10 ka bulan Bombo Cham. Nagumpisa ini sang 2025 pa until this month wala ini sila sang sweldo. Until now, so ini ang medyo masakit man sa bahin sa mga barangay officials kay tibangod nga wala ini sila sang sweldo. Trabaho lang ang trabaho, but wala ini sa sweldo nga mabaton, bangod nga wala nakapasa sang annual budget. Aton dirigin pamangkot kung anong mga rason kung nga na-delay diri ang ilang nga pagpasa sang annual budget, but then daw gin papyawan ng diri ni punong barangay Casio ang mga rason kaangay na lamang sa bahin sang iningan balance nga 79,000 pesos sa electric bill kag kun nga nakalabot gid ni 79,000 bangod ini kuno sa nagligad pa nga mga tinuig daw 2021 may amo na ini sila man nga mga bill nga wala diri mabayaran hasta nga nagsupot lang ini kag wala man ma-turnover sang bahin man sang treasurer kag sekretarya ang mga papeles sa bag-ong treasurer kag barangay officials subong man nga nagapungko. That's why nga tito nabudlayan ini sila kag magpinagita man sang mga resibo and pag-account nila sang ining 2025 nga mga ginastuhan. That's why nga wala ini sila nakapasa sang annual budget for 2026. Una diri nga ginplano ang re-enacted lang anay but hindi ini magpasugot ang mga Iloilo City Councilors kag kabugusan man nga City Council bangod gati kung the same sa gihapon wala sang progress bala o kun wala pa gid sa mga proyekto o programa nga mapatuman kun wala ini sila sang annual budget kag apektuhan gid sila mismo sa ila diri nga pag
serbisyo bangod nga wala sang signal o kung wala sang nagakaigo nga sweldo ini sila nga mabaton Bombot Siam. Ginpathag man diri ni punong barangay Gerald Casio nga may ara ini sila sang ginasweldo sa mga barangay tanod, but only barangay tanod and coming from wallet pa, personal wallet pa ni punong barangay Casio bangod nga wala gid sang sweldo sila nga mabaton kag samtang nga wala pa diri matapos ang annual budget for 2026. Ipabati naton una ang nangin pahayagman ni punong barangay Gerald Casio sang Magsaysay, Iloilo City proper. Sa subong ginawa namon, dali naman na, inagpasa naman na. Oo, so ang mga reasons naton ka pa daw, ay naulihi kita kapasakap. Na problema lang sa papilis, sa subong, ara naman na, matamat na. Oo. May informations, kita kap ka daw, diri, wala ka na mo nag-office. Anong mga rason to kap man? Ang why kami nag-office sa gayon, may lockdown na. Oo. Kay may previous na pundo, 79,000. Okay. So, diin paninahalin, ano pa nga tuig kap ang 79,000 eh? Nagdigan pa na tuig na 20 na sa uli. Oh. Na magaan nagpundo. Doon nagsupport na siya kap. At least ni kap ang nag-handle last time, treasurer and secretary niyo, hands-on man sa amo ni. Secretary ito sa karna ang ubkan. Oo. Dito na daw na medyo nadugayang kata sa annual budget kap, wala magkata sang lapses abi sa aton side. Why man bali sa sinela nila pwede na. Pa 2025 kap re-enacted ka mo budget nyo gid. Ano 2025 mo ay man kay ti simple ang papilis way namon may nga. Ay, okay. Anong mga plano naton kap kay ti sa subong ara na ginamatamat na namon. Mapasa matapos mo. Naka-seek man kita ka-advice or bulig sa liga ng mga barangay. Ara man na. Why mga ginapabayaan sa amon liga president. Si Boss Aaron. Kada meeting namon ginapadaloy gina. Tigin klaro lang sa inyo kap kung may 2 months pa man kamo. May ara. 60 days pa. Nabatian diri ang punong barangay sang Magsaysay, Iloilo City proper si punong barangay Gerald Casio Bombot Siam sa iya diri nga panaysayon sang pagka-delay sang annual budget for 2026. All right, maburubudlay ning kang lantawon kung amuning sitwasyon kay pila na katuig, 5 katuig kung dira iya sa bahin sang tawag singani sang Magsaysay City proper. 5 na sila katuig way kabayad sa kuryente, tapos hindi nila makita ang mga papilis na dokumento, pulo na kabulan nga way sila maswelduhan baw. Tapos masakit-sakit pa ni kaya mga naga-duty ng mga barangay tanod at si Cap Gerald na lang ang ang naga-sweldo bumbuhana. Makapoy man na sa kapitan kung mo sinang sitwasyon na mako muna pulo na kabulan. May tsansa nga matigayon nga makapasa sila sa annual budget nila? Amo pag na Bombot Siam mabudlay gid sa bahin nila kay ti mismo si Kap wala gani isang sweldo. How much more nga ti siya pa ni nagapasweldo sa mga barangay tanod kay hindi kuno pwedeng hindi na pagsweldohan ang mga tanod kay since nga everyday every night alibot ni sila knowing sa city proper area ang ila diring coverage area man for the duty. So subong ang pasalig ni Kap na makapasa man kuno ini sila before matapos ang 60 days nga ginhatag sang Commission on Audit. Kaya importante ini Bombot Siam ang ining annual budget kaya diri nakabutang ang financial plan man nga naga-serve man as guide sa tanang program, project, kag services man for the whole year. Tikon re-enacted lang ang mga nabilin o kon gamiton sa liwat ang ining budget nila for year 2026. So hindi din pagpasugtan and daw diri man wala pa man diri sang idea ang iban man punong barangay regarding with investigation in aid of legislation kay ti kahapon na desisyonan man kada pasal sa konseho nga ti mayara sang investigation on aid of legislation si Councilor Rex Marcos Sarabia, Barangay Affairs kag Youth dalam diri ang SK Councils Bombot Siam. Sa bahin sa Ngalandoni State, anong problema nila tiyo bumbuhanan nga way sila makasumiter sang ila sining annual budget?
Yes, Bombo Chama, speaking of Dream, sa may Harandon Estate naman, kay punong barangay Thompson Alacre, sa iya diri last year wala man ini kuno kapasa, actually 2024 pa ang last siguro nga annual budget nila, and again pamangkot naton nga daw nagdelay kuno kay ti kon may ginapasa kuno yung nga papeles, may ginapaliwat kuno ang council. For example, ang ining budget abi is either pabuhinan kasi sila ini naka-decide bala sa mga budget, either pabuhinan o kon kalabanan buhin gid sa ilang nga budget kang ginbutang diri mismo sa annual budget nila. So daw nag-revise daw kadugay o kon liwat-liwat siguro nga revision, isa kuno sa mga rason nga nag-delay ang ila diri nga pagpasa sang annual budget. Ti ini ang ginatinguan man sang Halandone Estate kay ti mayara ini sila sa mga projects man kag programa nga ginapatuman si punong barangay Alacre. As of now mayara ini sila gani isang gina patigayon man nga mga fire hydrants bala sa mga dalanon. Importante gid kay ti daw medyo dukot malapit no ang kada tagbalay dira sa bahin man sang may Halandone Estate. So ini ang importante nga nakitaan man ni punong barangay Alacre. Ang ila diri nga issue man when it comes naman sa wala sang sweldo sang bulan kuno sang Disyembre, ini sila bambot siyam wala man masweldohan bangod nga ti wala sang budget na o kung may mga nagakaiko man nga rason. That's why nga ti subong tinguan gid nila nga makapasa sang annual budget for year 2026. Ipabati naton ang nangin pahayag ni Samson Alacre, ang punong barangay sang Halandone Estate, Lapuz. Parte sa amon nga annual budget, wala pagid ko rin kapasa. Siguro mga Marso pa kami makapasa. Anong mga rason kap nga na late kita kapasa kap sang annual budget? Di ko kay side, di mo na mga tatlong kinakapulan. Sang nagligad gani nga tuig ng rinak lang kami. October nagwa ang amon annual budget. Ito damo-damo per island mo ni, dugangan mo ni nga budget, buidan mo ni nga budget, kay ti gina kuan man namon sa council. Kaya ng council nga, daw sobra gini kadako, buin ni. Kaya nagadugay kami nga nagadugay. Kasi bong nga gawang gid namon na makatapos kami ng Marso or either first week sang April. Oo. Kay kahapon kap sa City Council ginpasar diri ni Councilor Sarabia ang resolusyon bala nga ma-investigate in aid of legislation sa inyo man kung anong mga rason kuno kun nga mga na-late gid kamo sa annual budget. If ma-reenacted, anong meaning sinikap and anong matabo abi sa barangay if reenacted ang budget? Ang matabo sina kung enacted ka, ang budget niya sa 2025 among sundon nyo. Sundon namon. Pero hindi, ang amon lang da makuha sa reenacted nga budget ng honorarium lang namon. Hindi kami kakuha sa project. Kung may project ka, pundoan ay na. Basta nga maumanggid ang inyong annual budget. Okay, so ti paano ni Kapbay kay ti wala pa sang budget for programs? Temporaryo, kamusta nga itong dalagan sa ngaton nga budget man diri sa barangay? Di subong nga kuwang kami dahil sa nagligad, nakakuha kami sweldo, pero sa pagid na sa reenacted lang. Subong nagpasar kami sa solusyon sa nagligad nga Lunes, nga marina kami, tiyan mo na sige-sige namon sweldo, honorarium namon sige-sige na. Pero wala kami project na mapagawa. Kaya nga gawang kidi namon. Pero may mga plano man kamukap nga project, mga ano abi? Sa subong na project ko da ginapobra ng fire hydrant bala. Okay. Ring kaso dira sa apat ka kali binutangan ko sing tubo. Nga in case kung may ano matabo, di tamang ginapangamuyo, nga magkasunog ta, may ang bundiro dira na lang matakod din na magpalaba singos. So kinahanglan nga makapasar gid kamo annual budget dapat gid. Dapat gid. Ti ano hambal sang liga na mga barangay kap, okay pa ni siya kung March kita makapasa? Makasa kagapon lang na wala gid ko kapampisa ko kundi sa barangay makadto ko karon sa liga ang mamangkot. Parte sa pero why kaya kap ka miss sang sang paghatag sweldo sa imo mga barangay officials? Wala ka mo ka laktaw man. Nasweldohan naman kamo. Wala kami nakuha ng namon ban na expire ang amon ban sa treasury wala kami kasweldo. January na kami nakasweldo. Okay. Na batian nangin pahayag sa punong barangay sa Halandone Estate, Bombo Cham, si punong barangay Thompson Alacre sa annual budget. All right. Now, tawag sini gani.
sino ang may ara sang diferensya sina diri karon nga nag-amo sini bombohanang sitwasyon nga 168 gidya ka mga barangay ang wala makasumiter sa ila sining annual budget. Kung sikap sang halando ni state pati gapasa man sila o galing kay may mga revision, may mga pabuhinan, ginapadugangan, pero kalabanan ginapabuhinan gid. So ano man may ara sang hambalon sini naton do may ginaluto karon nga somewhat tawag sing ani do himuon, shall I say, with this declaration of budgetary crisis na nabatian naton kagapon sa session kag do kasubong iyang is this leading sa another round sa pagpasaka sang mga taxes naton kay kung lang taon mo sa pagbasa ko sa sining statement ni Punong Barangay Alacre, may mga gina-propose sila nga mga proyekto pero daw hindi makaparan sa city government kay kulang sa pundo. Anong plastada? Do mo na yang pagbasa ko bumbuhana nga bangod sa ginakulang ang pundo sa city government. Siyempre, may ara man sang paghugot sang paha in terms of pagpundo man sa mga ginaluyag siniiyang papunduhan man sang mga barangay. That is why nga may damo-damo sini nga revision. And with that, ang iban sini or hindi lang nga iban or kalabanan sa mga kabarangayan amo ning ginasandigan nga rason ang akon sini nga pananawan, no? Nga kon sa diin hindi nila matapos-tapos ang annual budget sini nila just like sang for example mga balayran sa public utility ang samahin karon sang Magsaysay City proper. Anong rason nga since 2021 why pa na mabayaran ang ila sining electric bill? Anong natabo sina dira? Mga kasubong sina balabumbo hana and why is it nga mayara sang declaration hindi man gid siniprote amo to kagapo ng hambal ni rise and fall pa to mga birada sa delivery nga ni Attorney Marcos Rex Sarabia nga this is a budgetary crisis. Mumuha na. Tama gid Mambo Cham, but then ako makita naton diri lapses both diri sa barangay officials kay ang rason man nga way nakapasa diri ang SK Council kay bangod man sa barangay officials mismo sa punong barangay ni down to the kagawad kay diri man sila mabase mo ang budget man for SK as defended man kahapon. Amo sinang sistema ang barasolon ang sangguniang kabataan, ang mga barangay kapitan, kung sila ang barasolon, majority gid sa ilang barasolon. Do mo sinabala ang sistema. Kung may kapaltahan gid man siguro 1, 2, 3 makonsiderar. Pero ti inang 168 gid ya. Ti ang 168 ni nga mga punong barangay nga way makasumiter sa annual budget nila kagang ila sining mga sangguniang kabataan nag-inano ini sila nagpinungko lang kag nagpinadako sa ila sining mga tiyan. Anong ginhimo sini nila? Nahimo sang 12 ang 168 hindi araw-araw pa. Do makatilingala lang. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kag kung si punong barangay Gerald Castro pati sapol man sila kuno with the Liga President.
may regular meeting man sila with the Liga President, araw-araw pa nga hindi gid sila ba kung permisi na gina-remind nga dapat tapuson nyo na niya mo sina o may mga barangay iya nga halin pasang nagliligad sila mga tinuig why sila iya annual budget reenacted lang sila ati ano man is this leading towards another round of adjustment naman sa kung anong mga kung sa diin i-source out ang possible pundo sa city government sa palabuton? Well, nagapamangkot lang kita. Gumawa na. Amo gani, Bombo Cham, kaya ang lapses dari lain-lain bilang rason. For example, dari Kahalando Estate, ang may mga ginapa-revise ko no. Sa bahin kay magsaysay, wala ma-turn over ang mga papeles. Araw-araw pa man nga since 2021, wala gidri mapasa ang ining mga papeles. I mean, just like for example, sa mga bayad na lang sa kuryente, Bombo Cham, and also the budget. That's why nga tikilang gidi inilagson. Although maskin malaga siguro sa public utilities pa lang may nabatian ka kita kagina nga mga information man ngiti labaw pa mga basic man lang ining trabaho sang isa ka barangay official, sang isa ka sangguniang kabataan official. Pero ti nga daw halos gid iya tanan how? Para nga mapasiguro tapagid mamangkot kita be ano ining mga barangay iya nga nakapasa sang ila sining annual budget ining 12? No? Bumbuhan na. Ano ining mga barangay? Kay basi kun dira, basi kun makapanimaho pagid kita sang possible nga kung ano man dira nga why the sudden declaration of budgetary crisis. Bumbuhan na. Actually, Bombo Cham, dugang diri, may mga nahawiran kita diri from office of the city accountant sa ining mga barangay nga wala nakapasa sa city proper. May nakita diri sa Arsenal, city proper, daw pending naman ang ila diri. And barangay Inday, city proper. And iban pa nga labot man sa 12 diri kay dito kadamo diri sa makbarangayan daw kabudlay identify diri sa papeles man nga ginatag sa aton kay daw laban gid diri sa remarks pa nga not submitted for incomplete Bombo Cham knowing 180 ni sila. Kag balikan ta ang city government sa ano ganing ikuha mo sang kopya na city accountant. Mga kita to sang numero or ano nga mga barangay nga nakasumiter iya no ining 12. Yes, tama ba siya. Kay base ang duag sang ila sini iya nga barangay hall bla hindi iya blowout. Bumbuha na? Amula na Bombo Cham Nataon ta. Kay base bla kon sus Maria kag gusip. Gaano nakita ka na suspitso na kita nga 180, 168 ginang wala maka-sumiter. Kag may clue kita nga may pipila, just like kami sa punong barangay sa Landoni State, makapila ko no ka-basis nga gin pa-revise. Kag ang kalabanan nga revision is deduction. Buhin. So kung magbuhin, butsilingon nga hindi makaparan, bumbuhan na nga mabudgetan inang mga gina-request for projects ang isa ka partikular nga barangay kay posible why source ang pundo or kulang. Sige. Amo gani Bombo Cham, but then kabay pa nga this year o nasa sulod 60 days nga ini ma-accomplish na sang nabilin nga mga kabarangayan ng SK Council. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Piliora sa imo sinikaron iyang salamat gid Bombo Pauline or Pauline. Si Bumbuana gali sorry gid Bumbuana. Hindi kay galagting di biyahe Si Pao nag message, di ba engineer?
Di pagbasa ko pa ako na gasulod sa minsar ko. My goodness, no, magwa ko di sa announcers booth. Guramuson, ko na ni Bumbuhana mo. Anyway, salamat gid sa liwat, Bumbuhana, andasa sa imong report. So, muna, sa aton, sini nga mga kabumbot, si Kero naton ini, kung ano man lang madalom, sini iyang rason, kay daw mabudlay man patihan nga sa 180, 12 lang niya makapasa sa ila sini nga annual budget. Ang 188 ya hindi sa aton sini nga mga kabumbo. Pagbalik nato na banwa dugang ang mga balita kang impormasyon, latest update sa sining paggaluthang patay sa punong barangay dira sa may Hinat-an San Joaquin, Iloilo. Kag may ginaduso ginman bala sa karon nga kasumpong or may ara na balasang napilian nga maging kasumpong ni Vice President Sara Duterte sa palabuton sini nga 2028 elections. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdum. Problema sa susunod, ipabombo. Korupsyon sa gobyerno, ipabombo. Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo. Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo. Ipabombo. Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo. Ipabombo. Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natungdan kag solusyonan, ipabombo. Ipabombo. Dili lamang sa number 1, the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad. Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madak. Plazuela de Iloilo. Billboard of Activities for February 22 to 28, 2026. Songs that are largely from the past millennium will once again rule the Plaza Mayor kaupo ng Retro Band sa Pebrero 28, Sabado sa concert at the Plaza, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Valentine's Edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa March 1, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw, alas 11 sang aga.
sa tion sang Holy Mass. Ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tao nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus, wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe ala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? 35 minutos na nakaligad sa takna sining alaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Nakibot ang bata ni punong barangay sa punong barangay sang Hinat-an San Joaquin na Iloilo. Sang ini ang ginpukaw pero way naman nagasabat sang binuksan ang hulot dito na kag nagakita nga or dito na kag natukiman nga wala na sang kabuhi ang iya sining amay. Ginapahayag nga mga takna las dos sang kagahon kagapon sining adlaw nakabati sang isa iya ka lupok ugaling hindi man amo sina katudo ang lupok kag suno gani sa mga nakabati. Particularmente sa iya sining anak nga ti daw kasubong abiya may nahulog lang sining nga bagay sa sulod sang ila sining nga puluyan or sa hulot sang iya sining amay rason nga wa niya mangin ginhatagan sa nagakigo nga pagtamod dito kag mga alas 5 sang kagahon na way gyapon makabugtaw ining punong barangay kag rason nga nagpanuktok ang anak no sang wala magsabat ti gintingwan nga mabuksan kag dito pagbabukas ang portahan, nakibot na lang nga may pilas, nakitaan nga may pilas. Ang sining nga may tugas ang pagkaluthang kagway na sang kabuhi. Gilayon nga naga-report inis mga katapo sang kapulisan. Sa pagpanghusisa kagapon mga biyan, lakip na ang separado man nga pagpanghusisa sang Bombo News Team na hibaluan sining nga posible nagsulod sa sliding window. No? Ang nasabitan sining nga suspitsado or mga suspitsado. Way pa man matubod kung pila ka bilog diri ang ginapatihan nga may kaymuan sa sining pagpanglutang. Dugang pa sini Banwa nga mayara sang tinalikdan sini or sang bagong tuig pagbulagid sang tuig 2025 New Year nakabaton sa si punong barangay Richard sang isa iya ka mensahe pinagi sa handheld radio nga nagasiling nga condolences kay Kap. Napatian man ini sa mga barangay officials. Rason nga ginalantaw karon sa aton sa kapulisan nga ang posible responsable sa pagpatay sa punong barangay ang malapit man lang or yara lamang sa palibot sang punong barangay. Mga palikaw palibot nga lugar or sa palibot or na mga tawo nga nagapalibot sa iya. Hibaloon tayo na sa dugang sining nga pagpangusisa karon sa Bombo News Team with the Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Gina-konsiderar sang San Joaquin Municipal Police Station nga posible ara lang sa palibot, no? Kundi gid maglayo ang suspect nga nagtiro patay sa kay puro barangay Richard sa Palo, no? Sang barangay Hinat-an, Banwa sang San Joaquin Iloilo. Isa diri ang ginabasihan sang
San Joaquin Municipal Police Station sa pagpagkaon taton diri kay Police Captain Isagani Tabares. Bumutsam kon nga naka-mention siya nga ang suspect o kun ang mga suspect ang pamilyar sa lugar kundi maglayo bangod nga una ang isa sa ginalantaw sini nga basihan ang pamaagi no sang pagsulod nila sa nasambit sini karon nga puloy-an kay sunod diri sa natungdan base to sa ila sini nga pag-tracking ang ining suspitsado didto umagi sa likod no nga porsyon sang nasambit sini nga balay kay nakita to ang cyclone nga fence ang nagahilay no kag may nakita to sila nga daw agi sang tiil bumbutsam so butsilingon may patimaan nga didto nag agi ang nasambit sini nga suspitsado kag naglapos didto sa ila sini nga kusina kag dumiretso sa kwarto no so ang ining kwarto sang sining biktima antes ka makalabot maagi kapas kwarto sang bata sining babayi bumutsam kay tiiping malanis lang duha kag didto sumulod no ang suspitsado why na to naglibot kay kahapon ang inisyal nga naglibot sa tubang kad didto nagagi sa may sliding window sang nasambit sining puloy-an. So based diri sa ilang investigation, pagsulod to sa kusina nga ginbuksan to ang pertahan, bumutsam, no, nagdiretso ni siya, naglabay to siya sa kwarto sang bata yang babayi, kag didto nga dumiretso sa kwarto sang sining nasambit sining nga biktima. So no kay Captain Tabares posible wayan ay malakan ang pertahan sang iya sining kwarto bumbutsam rason nga nagsulod o kung nakasulod atong suspitsado kag didto na natigayon nga naluthangan ini samtang nga ara nga nagahigda sa iya sining tululugan no ining nasambit sini nga biktima. So pag exit si man gihapon kay way isang patimaan nga do didto nagagi sa tubang ket sirado man so posible didto siya nag-exit man sa ginsudlan sining area no sa sining nasambit sining puloy-an no so no, kay Captain Tabares based diri sa ilang pag-gather sa dugang information ang ining suspitsado isa ni sa ginalantaw nga do kabalogid kay ang pertahan gali sa likod nga kusina ako sudiin nga ginbuksan ako hindi ka kuno pamilyar sadto hindi mo mabuksan bumutsam mo kun baguhanon ka lang kay ang iya sini nga lock gali ang lansang no nga ginasuksuok lablas buho no ti kuoton mo pa na antes mo mabuksan no ti suno kay Captain Tabares kun baguhanon o kun hindi siya pamilyar no so hindi niya mahimo nga makaposible nga mabuksan niya to ang pertahan sa likod nga parte sa kusina kag amo to ang do nangin entrance ni pasulod na sa nasambit sini nga puloy-an no sa aton sini nga mga kabombo pero ti as to the identity sa subong do ligom dolom pa kay may witness nga gin pakigangutan na ang San Joaquin Municipal Police Station pero ti di pa ni ma-divulge kung ano gid ang dugang sini nga gin panghatag information sa kapulisan so no kay Captain Tabares no ti mabalaan ni kun matapos kay subong tong adlaw no ang schedule nga magpakighinunanon ang otoridad sa sining ginatudlo sining witness nga mahimo makabulig no sa lead sa pag-identify sining nasambit sini karon nga suspitsado bumutsam sa aton sini nga mga kabombo. Magluwas sini ang isa sa ginalantaw kay Balamuti ang ginabasihan sa San Joaquin Municipal Police Station amo ang iya sining related no kuning iya sining trabaho bigka kapitan ang posibleng gidalantaw sining motibo pero gina-considered ba ng iban sining mga anggulo kaangay sining cash no nga posible basikon daw dala pagpangawat pero gin klaro di sang bata niyang babayi ang kwarta to sang amay niya 11,000 no kabalan mo may mga information nga makadto sa Manila so may ginapahayag nga may kwarta ni sa kuno mga malusur sobra mga 40,000 pesos bumbutsam ang ininasambit sini nga biktima pero sa pagkabalo sang bata niya ang kwarta yan ni mga 11,000 lang motong na recover sang kapulisan sa sulod sang iya sining kwarto no subot silingon way to ya
kuha ang kwarta nga 11,000 pesos kag way sakbalo kun may kwarta pa sa nga magluwas sina nga nabilin abi kundi niya gintago sang nasambit sini nga biktima bumutsam kay after sina way man sa sang may ginhambal o kun ano sini nga may tago sina nga kantidad sa sulod sang ila sini nga puluyan. So no, kay Captain Tabares nagapadayon pa ang ila sini nga investigasyon sini sa pagpangusisa kay kun basihan ang CCTV do medyo malabo gid kay ang lugar tama ni ka limited no ang access na CCTV kay medyo mabukid-bukid nga part sang nasambit sa nga barangay kag the same time ti ang ang natabuan ni madulom no kay kagahon. So ang isa sige na saligan sa nga makahatag information no kun kasanagan ang mga testimony no sa nga pila sini kabang witness nga tisubong gani ang schedule sini nga maghatag information sa bahin karon sang kapulisan. Aribla ang nangin kabahin sang pahayag ni Police Captain Isagani Tabares ang hepe sa San Joaquin Municipal Police Station. No, isa man ka wala ta man nadula ang amunang anggulo no. Ang suspect ara sa palibot o ang mga suspect malayo man o ang suspect gin lang gin guide lang hindi ta madula amo ng anggulo. Siguro sa amo ng sistema siguro ang sa bilog nga palibot mga neighbor to ni kapag sa mga kanamo to nga gina sa isa ginamo sila interview para makwantas ang impormasyon. So sa pamagi niya sa nusulado yung palibot no? So do mabalaan ta gid nga do dire-diretso ang iya nga pagsulod kag ang pagdiretso ya do nabalaan niya gid ang purpose ya amo gid si kapitan amo man ang mga anggulo nga wala ta man gid wala ta ginauntakan natutukan ta gid mga amuran nga mga issue. Pwede din sa nag-agi sir para paano nakasulod. Ang based to kay no sa aton investigation kag ginagkadto sa likod to sa portion sa balay ni Kap no. Ang iya to nga fence bisig do cyclone fence na bla. Cyclone fence tapos do manubo man to. Probably kay do naghilay to kay na probably dito sa nag-agi no. Posibilidad dito sa nag-agi. Kaya aton kay na investigador may nakita to do mga hindi man to footprints do footprints ng chinilas ba. No may mga agi to. Dito ang pakkan sapatos o chinilas to. Hindi man to kina footprints niya ang tiil nga kakwan. Tapos ti amo to nagdiretso sa kusina kaya ang laksang kusina daw daw guguholan lang daw lansang lang nga ginasok-sok lang sa may buho. Amo to ginkuha ya. Pagkuha ya, siyempre ginabrihan niya to ang sa likod nga kusina kag sumulod dayon. Sumulod sa balay tapos sumulod sa kwarto ni Kap. Actually ang kwarto ni Kap na may lock na lang inamo, may lock lang kwan pero sang time to wala gid masarhan. Wala niya malak lang yang kwarto. Ay, so balik ko ng tawon, diretso sulod dyan, no? Paano yung balaan ng lakto o lansang? Yes, ang mga ginatutukan. No, ginapa na sa mga na-correlate ang mga circumstantial kag ang mga ebidensya na gather kay ang mga witnesses ta. So, ang dakdense nga hindi gid maglayo ang suspect sa posible dira las palibot, no? Sige ang ginatutukan ta nga posible aram lang sa palibot or posible malayo sa or posible may nag-guide lang siya. Ano ba naging kakasto nilang window? Dito gula nag-agis window? Wala tong sa window kaina, kay do may ang window ni Kap, do may screen pa sa sulod may screen pa. Wala man may na-recover nga basiyo, kag wala man kagwa ang slag sa lawas ya. Amo na nga hindi ta pa ma-identify kung ano nga kaliber ang gamit. Ang gamit to ni Kap kuno duay to ma-recover sa ang sling bag ya? Ang sling bag may na to kay na ginprocess ng crime scene pang turnover makina tong mga gamit sa iya nga bata. Okay, pero kay information nga may kwarta kunong dako si Kap o sindala to. No, amo man kailang issue na nabatian namon pero i-clarify na muna kay gin-interview na mo ang bata ang na-recover na to kailang nga kwarta to sa Kap ang 11,000 tapos yung turnover na mo sa bata kay nag-manifest man nga bata nga wala kuno si papaya sa amo na kantidang kwarta nga alin 60,000. Nabatian si Police Captain Isagani Tabares ang hepe sa San Joaquin Municipal Police Station. Isa pa gid sa gina-consider magluwas ni sa iya sining way no ang iya sining alagyan blang ado solado ni gitanan Bombochamp ang ining ginambasihan pagid sang kapulisan ang nabaton sining
death threat, no? Kay tiya mo to na mention kahapon nga sang New Year nag-greet siya imbes nga Happy New Year condolence cup Bumbusamp, no? Ang nabatian to sa ila sining handheld radio nga gina-assign sa isa kag isa, no? Ti sa pagkabalo naton ang makagamit sina lang ang mga barangay officials mo, no? Ang mga tanod unless na siguro ti amo to na mention kahapon sang kagawad nga ang inang ila sining handheld radio pwede ka na kunok bakal sa online ti o makabakal ka na do ang frequency sina ano lang pwede makakonek bisan sino kundi mo ma-reprogram ang inang nasambit sining handheld radio, no? So mo padang gidabasihan, no, sang kapulisan ang ginosisa sini karon dugang kung sino to ang nag threat abi kay Kap that time, no, sang natabo ini sa New Year. So lantaw, no, nga kun basi ti may nagamit nga taga barangay ti dira na sa ila, no, mo nang na-mention nga do di gid maglayo ang suspect posible sa natabo ni karon sa kay purong barangay Richard, no, sang area karon sa Banwa karon sang San Joaquin, Iloilo, Bumbusamp. Magluwas ini suno kay Police Captain Tabares ti nagpasalig man, no, kay ang pamilya nag-ayo gid nga kun tani nga masolbar gilayon ang nasambit sa ding insidente, no? So nag-coordinate sila from time to time kung anong mga latest sa karon nga investigation tuhoy sa sining natabo sining insidente. Magluwas sa sining ginalantaw sining suspitsado nga ti sunod sa kapulisan nga hindi gid maglayo sa barangay ti ang motibo hindi pa maka-establish, no, ang otoridad kung ano ang motibo gid sini kay gina-consider pa nila dugang ang iban sining mga anggulo, no, kaangay ti magluwas to nga may nabaton sining nga threat, may reklamo sa barangay nga gin-settle ini sikap sa nagligad sining nga tuig nga may nangawat kuno sang sapat, no, nga ti way man gani sang do nag-confirm to nga kagawad nga nagsunggod to ang ginhanan nga nangawat to siya nga gin-settle ni kapitan, no, sa nasambit sini karon nga barangay Bumbusamp sa aton sini nga mga kabumboti sama na sila natukan nga posible nga malink sa trabaho ni kapitan bilang punong barangay Bumbusamp ang motibo, no, sa sining kamatayon sa sining nasambit sini karon nga kapitan. So suno sa kay Captain Tabares nagpahayagman nga nag-coordinate na sa iya ang Iloilo Provincial Police Office sa pagpungunan ni Police Lieutenant Colonel Rolando Aranyong, spokesperson sa Iloilo Provincial Police Office kung IPPO nga magtukod, no, ang bahin sang probinsya sang Iloilo sang Provincial Special Investigation Team, no, kung ginatawag sining PSIT sa Palo, may kantanan ini karon sa sining investigation. So with this pakigangutan ta diri si Police Lieutenant Colonel Aranyo kag mismo siya tigin confirm ang ining mando, no, halin sa kay Police Colonel Bayani Rasalan ang provincial director nga tutukan, no, amo rason nga nagtukod ni sang Provincial Special Investigation Team ang bahin karon sang otoridad. Suno kay Police Lieutenant Colonel Aranyo ti ang ining investigation ang ginapangunahan, no, ni Police Colonel Rasalan bilang supervisor, no, sa sining nasambit sining special investigation team, no, agud nga mag-conduct sa investigasyon kag ang isa man diri sa points sini agud nga matutukan ang investigasyon tuhoy sa nasambit sini nga insidente Bumbusamp. Sa motibo suno kay Police Lieutenant Colonel Aranyo ti hindi man sigahapon madula ang work related o kung posible nga may personal grudge o kung kaakig abi, no, sa kay kapitan ang ining nasambit sini nga suspect Bumbusamp. So ang subong ang ginahimo sang provincial investigation team ang nagagather sa dugang sining ebidensya kung paano mataud-taod kag maka-establish sang motibo kag ang amo nang pagatutukan nga makahatag sila karon sang lead
no sa sining kamatayon sang punong barangay. Aribla ang confirmation sa kay Police Lieutenant Colonel Orlando Aranio sa may interview diri sa Bombo Radio. Bombo Jomar, ang aton actually nga gintukod is the Provincial Special Investigation Team o kon ginatawag naton nga PSIT sa Palo. So gintukod din niya actually kahapon no sa angot sa mandok sa aton sini nga provincial director nga naga-act as the SIT supervisor nato ni Police Colonel Bayani M. Marasalan. So ang aton sini nga katuyuan diri nga gintukod naton para nga mapadasig naton ang investigation, makakanda kita sa thorough investigation kay gusto gid sa aton sini nga provincial director nga maka-come up kita sa airtight case no batok sa suspitsado o kon mga suspitsado sa likod sa kamatayon sini sa aton sini nga biktima. May timeline kamo sir? Yes, actually ang mando sa aton nga provincial director dapat mag-conduct or padasigon no ang pag-conduct sa investigation para nga magaan man naton sa justisya ang kamatayon sa aton sini nga biktima Bombo Jones. Desin o sir ang membro sa gintukod nga grupo kag sinong mapanguna sini? Una, as I've said, ang aton sini nga SIT pagapamunuan ini mismo sa aton sini nga provincial director no bilang SIT supervisor. Kag ang aton diri nga SIT commander amo ang aton sini nga Deputy Provincial Director for Operation in the person of Police Lieutenant Colonel Engelbert Bangtelio. Upod man naton diri no sa gintukod naton nga SIT ang aton sini nga provincial office ang CIDG. Kag upod man diri no ang aton sini nga SOCO kag ang mga opisina diri under sa IPPO kag ang aton man mismo nga San Joaquin Municipal Police Station. So sa sining pagtukod sa ano sini no sa grupo sa pag-investigate sini ano una nga steps sini sir sa pag-investigate? Yes, so natin magabulik ini sa ongoing investigation naton subong. Kay tikapon nila no apan sang ma-receive naton ang information ini kag sa pagresponde sa aton nga kapulisan particularly di San Joaquin Municipal Police Station immediately naglunsar sang investigation kag subong nagapadayon ini Bombo Jones. So ang aton nga SIT magadugang ini magabulig ini para mapadasig naton ang investigasyon naton sini nga ginapatigayon. Sa SIT na may ano na sir may ginalantaw na mga agresundan ang gulo karon? Yes, as I've said ang aton nga mga motibo nga ginalantaw no the same o ang mga motibo nga posibleng amoy ining tunaan sa pagpatay sa aton sini nga biktima. Specifically no sa ginmention ko kapon ang angot sa iya sini nga trabaho bilang barangay kapitan o punong barangay ang mga personal guards no kag of course subong padayon pag kita nga nagtipon sa dugang nga mga information which is nga para maka-aid sa aton nga investigation Bombo Jones. Okay. By the way, ang lawas ni sir ipa-autopsy pa ni? Gin-request naton no sa pamilya nga i-undergo sa autopsy. But wala pa kita makakuha sa update kung sano ang schedule nga sang autopsy ni sa aton nga biktima. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Orlando Aranio ang spokesperson sa Iloilo Provincial Police o kon na IPPO Bombo Champ. So sunod sa tungdan from time to time kung may mga development no magapagwa sa sang information sa kung anong mangin resulta sa dalagan sa investigasyon sa provincial special investigation team may kantanan sa kamatayon ni Purong Barangay Richard Sapalo sang Hinutan Banwas ng San Joaquin. Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa. This is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report. So, may mga ginasundan na karon ang SITJ
no? Sa bahin sang aton sini nga IPPO kag sang San Joaquin na PNP sa posible pagtumod sa kung sino man bala ining suspitsado responsable sa paggalutang patay sa kay punong barangay Richard Samalon sang barangay Hinat-an San Joaquin Iloilo. May mga ginakonsiderar pagin sinadriya nga mga anggulo man apang sa gyapon ining kun ng taon naton ang kwarta ang mga kagamitan ara man mo na recover man na dayon. Pero ining isa sa mga ginatutukan amo ining nagtamyaw sa kay Kap nga condolences para kay kapitan sa tong bag-ong tuigid sang New Year gid nga nabatian man sang mga barangay official rason nga ti ang pagpati sang kapulisan nga ara man lang sa palibot or malapit, no? Kag kilala gid ni Kap kay paano ya binabalaan to nga si Kap ang nagakapot sa piyak sa nga linya kung hindi niya kilala kag wise sing ideya. So bantayan naton kag tutukan naton ang mga latest nga mga development sining nasambitan karon nga kaso sa pagpatay sa punong barangay sang Hinat-an na San Joaquin Iloilo. Antes kita magtakop sa aton sining nga mga kabumbo, ginapahayag kag ginalantaw karon nga isa ka sign o kun hint abi nga mayara na sang maga or itibong, no? Nga papili bilang presidente, nga kontra or mangin kasumpong ni Vice President Sara Duterte sa palabuton sini nga 2028 elections. No? Nakakuha karon sang atensyon ining post ni 3rd District Congressman Nonoy Lawrence Defensor. Ngati ang picture sa iya sa social media post is saton sini nga mga kabumbo kung lang taon sini ninyo. Picture ni sang picture ni sang rally. During rally, isa sa mga rally ang agin patigayon sang kampanya, no? Ako sa din makita ang duag dira nga makakuha sa imo atensyon is pink. Hindi man lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton nga sadtong 2022 elections ang ginsuportaran iya ni Congressman Nonoy Lawrence Defensor. Amo ang tandem nanday former Vice President Leni Robredo and Senator Kiko Pangilinan. Ang caption ni Nonoy Lawrence, ni Congressman Lawrence, is that, "Look at us, Iloilo. If we did it 4 years ago, we are ready to do it all over again." Tinamo sa nagapabutsyag nga ay may kandidato na si Congressman Nonoy Lawrence Defensor. Kag inang kandidato, ti sino ba lang na-associate tao sa duag nga pink? Ti way na sang iban pa, kundi si former Vice President and now Naga City Mayor Leni Robredo. Kag nalakip ini sa gintag ni Congressman na Defensor sa isining social media post. Ti saton sini makasimanwa. Amo na bala ining sinyales? Anyway, saton sini makasimanwa, bantayan naton kay may mga development pa ini saton sini karon yung mga kuturan kag dugang sini naton nga mga pagpangusisa kag pagplastar sa iban pagid yung mga talupang nun yung mga balita sa pagpaday nga pagpalayag sang Bombo Radyo Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Regine. Isi Bombot Shama Blanco Vergabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Kakinot sang tubig
Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo,
May isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Mayang hapon sa ito ng mga kabombo ang ating oras. It is now 11 minutes after. Dali lang. Nalipatan ko naman ang akong yung microphone. Pwede mabalik lang sa akin. Okay. Sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga Oras sa Pilipinas, it is now 12 minutes after 2 o'clock. Good afternoon, kids, sa inyo, mga kabombo. This is It Pansit. This is Tita Regine para sa last Friday for the month of February. Ng edisyon sa sininga pala tuntunan, kamusta na kamo? Busog na? Way, makamusta mga nakalipatan dira. Unlike sang kilala ko. Anyway, I am so glad kita naman ang nag-up the night sa sininga hapon. And thank you so much sa inyong mga istorya nga ginapalabot gid diri sa kahapon lamang program. Sa may mga tuyo man, pwede gid nga makashare. You can email your story sa bombo_iloilo@bomboradio.com.
@bomboradio.info or sulaton ng mga kasaysayan and then you just send. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I hope busog na ang tanan, nakapanyagan na, and even nakapang dessert. If wala pa, ti ako ma-provide sang inyong dessert sa sininga hapon through the stories nga akon ipabati sa inyo. So join me. Again, this is Tita Regine. I'd like to welcome everyone sa kahapon lamang program with a song from Regine Talk, Mahal Ka ng Mahal Ko. Good afternoon. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang ulan. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Sana'y mapabigyan ng isa pang pagkakataon. Isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Pwede bang itigil ang panahon na di balik ang ating kahapon? Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa'yo bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Ano bang meron siya na wala ako? Bakit ba iniwan mag-isa? Nagdurugo ang puso ko sa tuwing makita kang kasama siya. Nagmumukha na akong tanga. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ka. Mahal ka ng mahal ka. Sa'yo bagong minamahal. Regine Talk, Mahal Ka ng Mahal Ko. 18 minutes after 2 o'clock, sinong nagmamahal sa iyo? Sa sininga hapon, magabasa na naman kita sa mga istorya. Naging palabot diri sa KLP. Umpisahan natin with this story coming from Mark sang Tigbawan.
Dear Tita Regine. Hello, good afternoon. Ako gali si Mark, taga Tigbawan, Iloilo. Ako nigasaysay sa inyo ang istorya sang ako first year high school kag kun nga nga nangin kabahin sang kabuhi ko ang Bombo Radio Iloilo. Umpisahan ko. Sang una ang akon istorya sang nag-graduate ako elementary, ang high school sa amon tuman kalayo. 8 kilometers ang kalayoon. Halin sa Mother High School sa Banwa. Kung mapabanwa ka, kinalakat na namon 4 kilometros gid para lang makasakay. Hindi gid abi kasaka ang motor sa amon barangay. So, nangita pa maagi ang ako nanay. Ginbuol ako sa isa ka principal sa Tigbawan para nga maupod kag paeskwelahon nila ako. So to make the long story short, nagdayon ako sa ila bilang isa ka bata. Hindi ako sanay sa obra sa balay. Ginaagwanta ko lang. Namiss ko ang balay. Gapangita ako way nga magpuli. Nakastay ako igto isa ka bulan before mag-opening ang klase. Ang hindi gid ko kaagwanta By the way, upod ko gali ang duha ko ka classmates sa elementary that time. May mga tasks kami nga ginaobra everyday before kami mag-school, kag kun magpuli amuman. 1 month after sang opening of classes, sadto hindi kaagwanta na ang isa ko ka classmate. Bale, paryente ko man. Nagpuli siya tita, kag naglisensya nga hindi na siya. Amo to, kinpapuli siya. Kami na lang sa isa ko man ka paryente ang nabilin. That time, may isa kahitabo sa school nga kung sa diin, gin-threat ako sang classmate ko nga hindi kuno ako kapasar kung hindi kuno ako makadalagan 10 times sa oval as physical fitness test. So sa kakulba ko nga isugid nako, naglayas ako sa kadto sa Iloilo City. Naglayas ako wherein ginlakat ko humalin sa high school hasta sa Mohon Terminal. Nagpaliwaliwa Doon na stress gid ako that time. So after that, nagkadto ako sa Haniway sa Kabatuan nga wala kabalo ang nanay ko kag tatay ko. Nakadangat ako sa Ungka kag sa Iloilo National High School. Dira lapit sa may isa ka TV station sa La Paz. Gabatang-batang ako. Isa na kagabi, ginparapitan ako kang isa ka pulis. Nagpakuno-kuno ako nga nagtalang. Kaginbayaan ko sa magulang ko. Kag hindi ko katultol kundi in boarding house nila. Kay that time mga magulang ko sa City School, college. Sang wala na to pag-asa nga makabalik sa utod ko, hambal sang pulis, sa station na lang ako matulog. Kag ipabuwas na lang ang pagpapuli sa akon sa Tigbawan. So next morning, gindulong lang nila ako sa diversion road, kag ginpasakay sa jeep patigbawan. Nagpuli ako, pero sa tindahan ako nagtulog sa market. Nagbalik ko eskwela, bisan wala ligo-ligo. And then, nagbalik pagid ako sa city. Dawala ako sa isip ko bala, nga maybe due sa stress ko nga natabo sa akon bala. So nagbalik ko sa city. Nagsakay ako pa city, way ako kwarta, way man ako plete sa jeep. Then that time, nagdiretso ako sa isa ka mall sa Mandurriao. Then digto ako nagpagabi. Ginpahalin lang ko sa guard sa mall, kag naglakat ako dira sa may Injap building ayon, kay may waiting shed na dira dati. Didto ko nakatulog sa sobra ko kalagaw sa mall whole day.
Natulugan ako didto tita. Digto may tanod nga nagparapit sa akon, kag nagpamangkot kung tagadiin ako. Ginhambal ko man kung tagadiin ako, mga info ko, and then ginpatulog ako sa outpost sa Bulilao. Ginpakaon kag ginpamahawan. The next morning, nagtawag ang tanod nga nakakita sa akon sa duha ka istasyon kag bombo gid ang una nga nagkadto sa Bulilao. Nawaragwag ako sa bombo nga nagtalang, pero ang matuod, naglakat ako, naglayas. Gin-cater gid ako sang bombo radyo, nanday bombo Bert Celeste and Bernard Brunyola Santo. Gin-pick up nila ako sa Bulilao, kag gindala sa Mohon Terminal. Ginpasakay sa jeep, kag that time, ang nanay ko naman, wala kakaon for days, kakaisip sa akon. And matunog ang bombo sa banwa sang Tigbawan, so ginahulat ang matahom nga mga drama sa mga balita. Nakabati ang nanay ko sa radyo, kag nagkadto siya sa pulis, kag gintawgan ang bombo nga idiretso na lang ako sa police station sa Tigbawan. And that time, amo na ato ang natabo sa akon, nagpuli kami sakay sa motor, and the next week, naghalin na ako sa banwa sa mga ginadayunan ko, kag nagpuli-puli na lang pakadto sa school. Tugtog na lang diri ang tagsulat. Mark sang Tigbawan. Kung bata ikaw, ka very vulnerable gid sa imo. And the fact nga hindi mo luyagya, I'm sure nga paistaron ikaw dito sa balay sang principal, tiyo galing siguro because tako man ang imo nga buot nga makapadayon ikaw sa imo nga pag-eskwela, and maybe ang imo nga mga ginikanan, especially ang imo nga mother, she's thinking nga mas maayo nga didto ikaw sa banwa so that malapit ikaw sa school, kay tama gid kalayo no sang inyo nga lugar. Pakadto sa imo nga eskwelahan, 8 kilometros pa halin sa banwa, kay ti siling mo wala sang mga motor nga nagasaka dito sa inyo nga lugar. So you have to walk pa mga 4 kilometers, so tama kalayo. And siguro ang imo nga mother, they were thinking nga ka delikado para sa imo. So they chose nga pangitaan ka lang sa nalang no sa maistaran, kag amo na ang principal ang ilang nga nakita. But syempre, may ara kaya nga daan pa sang separation anxiety. Kung ikaw lang siguro ya ang pagustuhan, hindi mo luyag nga mahamulag ka sa imo nga mga ginikanan. Di manog first year high school ka pa lang, bago ka lang nag-graduate sa elementary, and knowing ati sa inyo yung nga balay, wala ka na anad siguro, no? Nga ginatagaan ka gid tasks, mga ulubrahon mo sa sulod sang balay, but since ara ka na sa panimalay sang iban, and they were the one in charge sa imo, kay ti sila na nagapaeskwela sa imo, so in exchange, ginatagaan ka sa mga ulubrahon mo para makapadayon ka sa imo nga pag-eskwela samtang nga dira ka nag-estar sa ilang nga balay. Mayo matutani, no? Kay di may upod ka man, duwa ka bilog, mga paryente mo pagani. Pero sa amat-amat, just like you, siguro hindi man sila luyag, no? Nga mahamulag sila ya sa ilang ginikanan. So, ang isa nga paryente mo, nag-una sa surrender. Kag ikaw ya, kag ang isa mo pagida ka paryente, amo ang nabilin. O galing lang, kay ti, hindi ka naman niya makaagwanta, so nasulod sa isip mo, malayas ka na lang, especially isang gin-threaten ikaw nga dapat makalibot kaya sa oval 10 times or else. Siguro sa imo nga kakulba, amo nang hamba ko kagina nga very vulnerable ang aton nga mga kabataan. But this is a lesson, no, sa mga kabataan naton. Kung ano man nga sitwasyon ang aton nga masudlan, the first people nga dapat magsulod sa aton, amo ang aton nga mga ginikanan, ang aton mga kauturan, ang aton nga mga paryente, kay ti amo gina sila ya ang makabulig gid sa aton. But we understand ang imo nga dilemma that time. So you chose nga maglayas na lang. Siguro kulbaan ka man, nga si akigang ka sa inyo, mangkuton ka nga ka di, dapat ato ka dito sa ginbilina naman sa imo. Dapat nga nag-eskwela ikaw. But bangod sang imo nga natamaan ikaw sang stress, siling mo, luyag mo na lang magpaliwa-liwa,
So, even if we know nga nakulbaan ka man, no? Pero nagpakaisog ka, nagkadto ka diri sa syudad, nga wala ka nagpabalo, wala ka balo ginikanan mo, wala ka man naglisensya, sa ginbilinan nila sa imo, so wala ka man sang kwarta, kaisog sa imo. And that time, hindi pa uso ang cellphone. So, wala ka pa to sa cellphone, wala pa sang means para mo-contact immediately ang imo nga mga ginikanan. Nagliho-liho ka, nakita ka man kung tani, tapos gimbuligan ka na para nga magbalik dito sa inyo nga banwa. But kung ano yang nagsudod sa imo nga isip, imbis nga magpauli ka to, kay napasakay ka na gani sa salakyan, nagdiretso ka naman niya sa syudad, nagpaliwiliwa ka sa isa ka mall. But it's good nga nami man nga mga tawo ang nakakita sa imo, mga tanod, pulis, ang guard, and ang last nga ilang contact amo ang Bombo Radyo nga amo gid you said ang nakabulig sa imo, amo na ang reason nga nag-share ka sa kasaysayan mo kung paano no nga nangin kabahin sang imo kabuhi ang Bombo Radyo. That time nga very vulnerable ka gid. So ginkadtuan ikaw kagin see to it gid nga ma-turn over ikaw sa imo nga mga ginikanan. So that's how we do things. There is a Bombo Radyo. We see to it nga ang safety, ang protection sang isa ka tawo nga nagkinahanglan sang bulig ang mahatag gid. So dako ka nasubong, but then ang nahitabo nga ina sang una sa imo sadto kung sa diin nabuligan ikaw sang estasyon sang Bombo sa mga reporters, hindi gid makaka sa imo nga kaisipan. And sigurado ako no nga ang experience man nga ato may dako gid nga ginbilin sa imo. Nga syempre sa liwat no, hindi mo paghimuon ang subong sina, but very understandable. So hindi lang man ikaw isa ang nakahimo sang amo sina nga butang, pero ang ginapasalamatan na naton dira nga wala ka bala nagkadto sa mga malain nga kamot sang mga tawo nga may hindi manami nga intensyon para sa imo nga supposedly magbulig, pero nangin malain pa ang imo nga madangtan. But sa imo nga escapade nga to, sa imo nga paglayas-layas, mayo lang gid kay ang mga mabuot nga mga tawo ang imo nga naka-encounter kag na turnover ka gid sa imo nga family, sa imo nga mother nga safe ikaw. And siguro after that, why ka na nagliwat, no? Knowing at amo na gali ka budlay ang matabo sa imo, di ka kapaligo, wala ka kwarta, why ka tulugan nga safe ikaw, mayo lang na kung may mga tawo ang makakita sa imo, kag makabulig sa imo. So thank you so much, Gid, sa imo Marks ang Tigbawan for sharing with us. Ang ini nga hitabo sa imo sang una, first year high school ikaw. Kung sa diin, no? Na-encounter mo ang or na-experience mo ang matuod-tuod nga pagbulig, especially sa mga taga-Bombo Radyo. Salamat, Gid. 2:31 ang aton nga oras. Magapanubalik ang KLP pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalaw. Inlo ang kinakaon nga mga prutas kag utan. Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio net Plus Wala di Iloilo. Billboard of activities for February 22 to 28, 2026. Songs that are largely from the past millennium will once again rule the Plaza Mayor kaupo ng Retro Band sa Pebrero 28, Sabado, sa concert at the Plaza, kicking off alas 6 ng gabi.
Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo, Valentine's Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa March 1, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy. Padayon kita with this story from Inbi sang probinsya sang Iloilo sa iyang episode Leaning into God. Mahal kong Tita Regine. Kumusta naman kamo mga classmates ko sa kahanginan? Ano, nakasalapo man kamo sa mga tao nga kung pasugidon mo, daw makapabangon sang patay sa patio. A joyful, pleasant day sa inyo, mga katapos ng Bombo Radio Philippines. Lamiligid sa imo, Tita Regine, sa mga fellow senior citizens ko, active, added listeners, and letter senders. Yari naman ako karon sa paglingaw sa inyo, pagpaambit sang leksyon, nga makapahagan-hagan sang uay naton mahangping nga baratyagon, makagiya sa aton sa dalan nga matarong, makahatag paglaom kag kasanag sa nadulman naton nga sitwasyon. Una sa tanan, tuguti anay ninyo ako sa pag-present sining a dialogue of the two individuals, namely Pete and Paul. One is boastful and the other one is humble. At the end of the presentation, guess who you think is boastful and who is humble? Si Pete ay ang boastful o kung si Paul? Kag sino sa ila ang humble? My dear hearers, please lend me your ears. Si Pete nagsiling. Nakakita ka na bala sang silang matahom nga lady on the stage nga nagasuksok sang elegant gown nga may malahalon nga mga jewelries? Hambal ni Paul. Siya niya, yes, and she's like my dream girl. Hambal ni Pete, please, hindi mo siya pag-i-compare sa imong dream girl. She's mine. Akon siya. At first glance, my heart beats faster para sa iya. Pwede man nga iba na lang ng mga contestants sa sinang beauty pageant ang imo, but not her. I admire her so much. Batian mo? Hambal ni Paul, hehehe. I don't know if you can convince her kung mag-istorya ka sa ila about sang imo 20 hektaryas nga punungan nga ginapanag-iyahan ni Don Maximo. Hambal ni Pete, buang kabalapol? Don't talk to me like that. Katigas ang ulo mo. You're trying to destroy my image. I'm handsome with flickering eyes and captivating smile. Kapati ako, no? Nga wala sang isa sa mga babae diri nga mag-refuse ng ako nga proposal. Sabat ni Paul, sigurado ka? Maybe for those who are strangers sa imo. Siling ni Pete, yes, I promise to give her a dowry, a concrete beautiful mansion, kag brand new car, kung batuno niya ang ako nga proposal. Sabat ni Paul, Pete, pwede, hinahinaan mo lang ang imo nga mga binutig nga ina, mga white lies mo. Best friends kita, kag hindi ko yan namian nga kadlawan ka lang sa mga tao. You know,
Ako, when I court a lady I admire, ginasugiran ko gid siya. Honestly, kung anong matuod, para nga ma-measure ko how deep and sincere she is for the true love that I have. Sabat ni Pete, well, depende ina sa imo. We have individual identity and differences. What I like, you dislike. Kaya kung ano ang luyag mo, hindi ko naman luyag. We're not compatible. Sabat ni Paul, why ka pa yan nanuto sang leksyon nga kung sang gin-invite mo si Agatha for a week vacation sa inyo nga punungan nga ginapanag-iyahan ni Don Maximo? Nagpretend ikaw sa iya nga ikaw ang owner sang punungan nga ato. Kaganong natabo. So, na-discover niya ang kamatuuran from one of your laborers. Did she remain faithful, loyal, and sincere with the love you shared with her? Why mo ginapanumduman, ina? Until now, you don't know kung di ina siya nagkadto since nga gibiyaan niya ikaw. Nag-remind lang ako sa imo. Now, mga kabombo, from this simple dialogue, suppose I ask you, who are you going to choose? Si Pete or si Paul? Who do you think is boastful and who is humble? Hindi ikaw magsarig sang imo pagkagwapo kag pagkatikalon. Hindi magsigiwakal sang waay tupa nga istorya. Hindi magpatuo-tuo nga ikaw piho. Kay sa imo pagtalikod, libakon ka. Kadlawan ikaw sang iban. Magatuo ang waay kaayo makakilala sa imo. Pero magbantay ka, the truth will prevail. Once madiscover sang tawo ang pagkatikalon mo, nagagamay ang ilapananaw sa imo. Kagwaay na sa may magpati sang ginahambal mo. For none believes the liar's pursuit, even the liar speaks the truth. Do not just simply lean or rely so much sa imo nga kaugalingon nga strategy on your own understanding, on your own wisdom. Kay may pinakalabaw pa sa aton nga nakahibalo sang tanan. Kung ikaw nagaduda, sambita siya. Kung ikaw ay makahibalo, pamangkuta siya. Kung ikaw nadismaya, tawga siya. Kung ikaw may problema, ipangonsulta sa iya. Kung ikaw nadulman, pangayua ang kahayag sa iya. Kung sa delikado ang kabuhi mo, seek His refuge to cover you with His most precious blood, kag iban pa. Waay iba nga imo madangtan mapangayuan sang bulig, si Lord God Jesus Christ gid lang. He is our Creator, our Provider, our Protector, our Savior, our everything. Gani aton di atanan huna-hunaon, kag pamalandungan sang maayo. Mga amiga, kag mga amigo, pwede man siguro naton liwaton ang aton pagka-hambugero. Ang kilala ko gani nga si Delia Hambugera. Tapos nga duro lalaki na biktima na, nagkabuang sa tikal niya nga way puno kag punta. Sang urihi nga ginbiyaan tana, ay, gusto na lang ingoy-ngoy kag ipanampuay, kay waay ron it may nagasapak sa iya. Way lalaki nga nagunong sa iya. Hindi ay handi a karma, pagpamuklat sang iya mga mata. Pagparealizar sang pagpanunto niya, ay ilamdo lang. Si Lord ron tana kadia ang maaram. Samtang si Gloria tana nga permigid nagapangamuyo, ginbugayan sang Ginoo, sang bata nga bag-o pa natawo. Napulo ron katuig ang nagligad, nga ginkasal si Gloria kag Pistong, pero way gid sanda makapanganak. Ay man diferensya sila nga duha pagpadoktor nila. Hasta ginambala ni Gloria si Pistong nga mangita sang bata sa isa ka batan-on ni estudyante para ampunon nila. Pero nagbaribad si Pistong kay nahadlok magbudhi sa iya asawa kag mag-violate sa sugo sang aton mahal nga Dios. Gani nagbuligay sanda kapangamuyo kay Lord sa pagpangayo sang anak. Kagwa ay damha. Sa isa ka adlaw, gikaduan si Gloria kag Pistong sang ila kumari nga paltera. Ginhambalan sila nga may isa ka estudyante, si Esperanza, graduating sa commerce,
manugbata tuya sa balay niya. Basi, gusto nila ampunon ang bata. Maayo gid nga mag-istoryahanay sila. Kay gusto ni Esperanza, ipaampon ang bata, likom sa ihibalo sang iya mga ginikanan, nga didto sa Cotabato, kag sang lalaki nga hindi man residido nga mag-unong sa iya. Gani amo dia ang nakabuot niya nga desisyon. Unta, gin-attempt niya nga ipahulog ang bata sa dia nga paltera, pero nahadlok siya kay Lord. Gani, iya na lang ginantusan nga ibunag ang amo nga bata kay naluoy siya. Ang bata, babae, in good health, kag gwapa pareha sa iya mama. Kanami sang ila pag-istorya nga kung pwede, iya mabisitahan ang bata kung may tiyempo siya. Okay man si Pistong kag si Gloria, kag dako gid ang ila pagpasalamat kay Lord nga ginbugayan sila sang bata. Kag ila inigin pangalanan kay Grace, Gracia, sa pagsabat sang ila ginpangayo sa Ginoo. Ginpabunyagan dayon si Grace kag ginkuha isa ka maninay si Esperanza. Ginhatagan nila sang kwarta, pero waay niya kuhaa kundi palanggaon lang ang bata niya nga nangin bata nila. Sa luyusin ni tanan, sa dako nga kabaralaslan, sa magtiayon, ilagid ginkabig si Esperanza nga pamilya nila. Ila ginapadulungan sang bugas kag mga prutas kada semana, hasta nga nakagraduate siya. Nagpauli siya sa Cotabato kag didto nakaobra. Sa karon, Tita Regine, si Grace manu-graduate na sa nursing, kag ginapadalaan man ni Esperanza sang kwarta. Naghambal siya kay Tita Esper kag Tito Pistong niya nga ma-attend siya sa graduation ni Grace kay may surprise gift siya. Puwerte man ang pagpalangga niya sa iya anak. Ginapakilala sang magtiayon kay Grace Esperanza nga iya ninang kag tita. Iya palanggaon kay sobra-sobra ang pagpalangga sa iya. Pero nagpabilin lang nga likom nga siya ang tunay nga mama. Well, my dear hearers, how does spending time in God's presence make you stronger? In what ways will you lean into Him today? Sanggin scan ko ang Our Daily Bread, I came across 1 Thessalonians 5 verses 12 to 24. Pray continually. Diyan ko nakilala si Harriet Tubman, who couldn't read or write. As an adolescent, nagsuffer siya sang head injury at the hands of a cruel slave master. Ang ato nga injury caused her to have seizures and lapses of consciousness for the rest of her life. But once nga naka-escape siya from slavery, God used her to rescue as many as 300 others. Nicknamed Moses by those she freed, si Harriet bravely made 19 trips back to the pre-Civil War South to rescue others. She continued even when there was a price on her head, kag ang iya nga life was in constant danger. Isa siya ka-devoted believer in Jesus, and she carried a hymnal and a Bible on every trip and had others read her verses, which she committed to memory and quoted often. I prayed all the time, she said, about my work. Everywhere I was always talking to the Lord. She also gave God credit for the smallest success. Her life was a powerful expression of the Apostle Paul's instruction to the earliest Christians. Rejoice always, pray continually. Give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Jesus Christ. When we lean into God in the moment and live dependently in prayer, praising Him despite our difficulties, He gave us the strength to accomplish even the most challenging tasks. Our Savior is greater than anything we face, and He will lead us as we look to Him. Loving, merciful, and almighty God, please help me to live every moment with you today and to receive the strength you alone can give. Karon, naobserbahan na ninyo mga kauturan, mga kaabyanan,
Ang aton tanan nga kakulangan, ginadisponiran gid ni Lord. Ang aton mga problema, ginahatagan gid niya sa solusyon kahit papano. Huna-hunaon naton ni tanan. Ang aton dako nga kabaralaslan sa Ginoo sa pagpasalamat sang huram nga kinabuhi naton, kag tanan naton nga panginahanglanon sa pagpuyo diri kaupod sa iya kag sa aton kapareho. Let us always thank Him for everything. Kay kung hindi tungod sa iya, wala gid kita. We're nothing. So we have to praise Him in everything we do every day sang aton nga kabuhi, kag bagtuman sang iya makasuguan. Kabay pa. So thanks be to God. I hope nalipay ka mo sa mga leksyon nga pahayag sa istorya nga akong nga ginpaambit sa inyo, kabay inyo inihimuon nga inspirasyon sa pagpakigbagay sa atong isig ti tawo. Kabay makagiya ini sa aton pakigangot sa aton mahal nga Ginoo. So thank you so much once again, Tita Regine. May our merciful, gracious, good Lord always shower you His imperishable guidance, knowledge, and wisdom. So may God always bless you and your family every now and then. Till we meet again, next email. Sincerely yours, INB, sang Iloilo Province. Thank you very much sa inyong beautiful story nga gin-share mo sa amon sa sining nga hapon, INB, sang Iloilo Province. 49 minutes after 2 o'clock, sa pagbalik naton, another story ang aton igadulong sa inyo. Magabalik kita, this is Tita Regine. Magabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga. And we have this story from Lolo Abraham, Dear in the Regine. Mayong hapon sa tanan nga makatapos sa Bombo Radyo Iloilo kung sa imo in the Regine kay sa tanan nga nagapamati sa KLP. 1972, nag-upod ako ma-work sa Mambusaw Capiz para lang makasakay sa train. Anom kami, ang tatlo mga tuod gidya nga mga panday. Kami nga tatlo, hindi, helpers lang. 12 p.m. sa terminal sa Iloilo City, sakay kami, dala ko bag ko nga papel, or paper bag, may muskitero, may bayo, habol, kaldero, kag kung ano pa. Ay nako, nalusbot ang bag. Tiinday naglinapta ang mga dala ko. Tawa si Tikboy. Ginpulot ko, huya gid ako. Nagabot ang train sa Mambusaw, so napunaog kami, lakat kami, wala pa mga slakyan. 20 meters may store nga gamay sa higadalan. Nagbakal ako biscuits. In the Regine, 6 p.m., may bus akong jeepney, sakay kami. Dulom na, kay nakaabot kami. Alam kaupod namon nga may edad na, basi nagpa Iloilo City siya, ma-recruit worker. Ako ang nagtigang, kay wala siya. So panyapon kami nga anom, may dalas kami nga bukaw-bukaw, gindalas ang upod namon, nga nag-recruit sa amon. So pagkaaga, paligo kami nga tatlo sa daw turugban, base isang karabaw, pero matinaw, 5 feet ang dalom. Tapos pamahaw, alas 7, umpisa na ang trabaho. Tatlo kami nga mga bataon, gintagaan obra, nga higtan ka alambre ang kabilya. So ara kami sa 5 feet ang taas inday, ara ang kabo, nagatanaw sa right side. Nagawork ang mga tao sa buho, madalom, nga kwadrado, mga 20 feet. Pagkaaga nagambalang engineer nga untat na kuno kami obra kay hindi kuno kami kabahibalo. Sanggin pa obra sa amon. Yang tatlo ka panday nga upod namon
Maupod na lang balik sa Iloilo City. Gitagaan kami nga 25 pesos. Pamlete sa jeep ug sa train. In the region sa pagubay sa mahal nga Diyos, maayong among nga pagbiyahe. Sa laktod, ginhagad ako nga mapamanila. Ara na ako sa Iloilo City. Sa balay na batian ko sa radyo, may nalunod nga barko sa Romblon, Tablas Strait. Kadto ako sa distrito matanaw newspaper. Inday, may isa ka tawo nagakapot newspaper. Nakita ko sa headline, sa tunga asang barko, Don Juan. Kabangdanan, lumubog ang barko. Hindi region daw pareho sa pelikula nga Titanic na lumubog sa Atlantic Ocean noong 1912. So sa laktod, nagupod ako mapamanila, ginsakop ako plete sa barko. 42 pesos palang plete sang amuto nga tion, ti libre panyaga, pamahaw, panyapon. Sa pagubay sa mahal nga Diyos, maayong among nga pagpanakayon. Inday sa Baklaran kami nagdayon sa iya pakaisa. So naka-work ako as janitor sa may Pasay City. Ginpatawag kami 4 ka janitor sa Binondo, Manila. Ti free panyaga, panyapon. Kung may pangape, 3:00. Ti ara kami sa 5th floor, may dala kape. Ti ang elevator boy may edad na, anong kabulan ako sa Binondo, nag-stop ako work. Kay gusto ko ma-play dama, pustahanay. Ti upod ko, nagdala sa akon sa Manila, nagpauli siya sa Iloilo City. Manegosyo ko siya kuno, perma-press para sa Delargo. So gindala niya ako sa Malate, himo niya ako nga guarantor sa manager. Ti nag-office ako, didto, kag padala ko sa Iloilo City ang bayad. Get ko sa barko sa Pier 2 sa Tondo, Manila. So sa laktod ako pigado gid. Permi ako nga talo sa dama nga pustahanay. Nagsaylo ako sa Tondo, malapit sa Divisoria at Pier 2. In the region, 20 pesos ang bulan. Wala na ako magpauli. 50 sentimos nga sabaw permi ang akon nga ginakaon. Ti adlaw gabi sa Claro M Recto ako. So nagadto ako sa Malati office ma-apply sang obra. Ginbaton ako. Way na clearance tagaan pa ako ni sir. 10 pesos pa x-ray malapit sa opisina. Training ako 15 days sa Mandaluyong City. So one day training ko, next day wala na ako magbalik. Inday, balik sa dating gawi. Kadto ako sa utod ko nga babayi sa Quezon City. Sa likod sang kampo, timing man, nag-recruit sa PC, tiway pa clearance, samba katiyo ko pa kaisa ni tatay, Abraham pa enlist ka. Ti pagkaaga ara ako sa grandstand, madamo na mga tawo. Ako na magipasaka, takson ang taas, ti 5 feet ako, hambal katiyo ko, pagupit ka, dumurog mo ni hitsura mo. Tinagpagupit ako. Sambal katiyo ko, daw tawo, magili itsura mo. So pagkaaga kadto ako sa kampo, sa room gitagaan ako papel nga basahon. Pero dodo hindi ko alam ang sagot inday. Gintahalan ko ang lapis ko, may 3 katawo nagsulod. Nakatulok ako, so napilas ang tuo ko nga kamot ka blade sa ika-4 nga daliri. Damo dugo. So natindog ako kung maglakat. Hamba ka tao sa gwa. Dito ka sa klinik sa kanan, mga 10 meters. So naglagan ako in the region. Hamba ka tao. Bakit? Anong nangyari? Siling ko napilas ako, ang daliri ko. Tingin mo tangan bulong, wala na ako magpa-enlist. Kag kinagat pagidgali ako ka ido. So tubtob na lang anay diri in the region. Madamo yung salamat sa pagbasa sa akon istorya. Sa gihapon si Lolo Abraham. Sa liwat, salamat man, Lolo Abraham, sa mga random thoughts and stories mo. Sa inyo man dira mga istorya, mga kabombo, pwede gid nga maka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang inyong mga istorya kag ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Tomorrow, ready na si Rico sa 2nd District sa pag-interview sa iya as winner naton last week. So, bantayan naton buwas si Rico.
Mga kabombo, magasunod naman ang mga dramas kada hapon nga inyong gina-enjoy ang Tuyang Ermitanya Provincial Jail kag ang Dear Diary. So madamang salamat sa inyo. Balikay kita once again sa gihapon inyong alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.